Atas nama seluruh majelis dan Pendeta HKBP Pasar Minggu beserta Panitia Natal Keluarga Muda HKBP Pasar Minggu, kami mengucapkan selamat Natal bagi kita semua. Shalom. Kami persilakan duduk kembali. Mari kita dengarkan hata wasi dari Ketua Natal Keluarga Muda HKBP Resort Pasar Minggu. Horas, shalom. Selamat Natal untuk kita semua. Merry Christmas. Puji Tuhan, saat ini kita akan segera mengikuti acara demi acara di perayaan kelahiran Tuhan kita, Yesus Kristus. Bahkan di tengah pandemik ini, kita bersyukur masih bisa melaksanakan ibadah Natal dengan baik. Kepada jemaat yang dapat hadir di sini, keluarga muda, orang tua kami, pelayan gereja, dan jemaat yang mengikuti secara live streaming, mari kita siapkan hati kita dalam ibadah dan perayaan Natal keluarga muda di Gereja HKBP Pasar Minggu. Karena Tuhan Yesus sudah lahir dalam kesederhanaan untuk manusia, maka kita bersyukur sudah menerima keselamatan dan merayakannya. Haleluya, haleluya, haleluya. Tuhan Yesus selalu memberkati kita semua. Huria ni Tuhanta, na marlas ni roha do hita di bagasan tingki on, mangkalashon hatutubu ni Jesus Sipalua i. Selamat Natal ma di hita saluhutna. Ai naung manggohihan do hita gabe ditobus nuaeng. Naung holan hinan do ngolunta sian Debata, gabe dipadomu muse. Na marsak do hita ala ni dosanta, gabe marlas ni roha nuaeng ala ni harorona i. Antong, las ma rohanta, tahobasi ma rohanta, laho marsaor dohot Tuhanta. Kita bernyanyi dari Kidung Jemaat Yang Bugar nomor 99 ayat 1 dan 3. marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Parbadia, na tumompa langit dohot tano on. Amen. Ho do ale Jahowa, dihalungunhon rohangku. Ale Debatangku, marhaposan tu Ho do ahu. Sai unang paila ahu, asa unang marsuraksurak angka musungku mida ahu. Sai togutogu ma ahu tu bagasan hasintonganmu, jala ajari ahu, ai Ho do Debata ni hatuaonku, Ho do na huhaposi ganup ari. Gabe daging ma hata i, jala maringanan di tongatonga ni hita on. Jadi huida hami ma hasangaponna, i ma hasangapon ni Anak sasada na sian Ama i. Gok asi ni roha dohot hasintongan. Haleluya, martangiang ma hita. Ale Amanami na di banua ginjang, na so marmula jala na so marpansohotan, Debata na manongtong ro di saleleng ni lelengna, asi ni roham sambing do na pasadaon hami, parhalado, rap dohot ruas keluarga muda huriam HKBP Pasar Minggu, rap marlas ni roha di tingki on, mangkalashon hari hatutubu ni Anakmu, Jesus Kristus Tuhannami. Marhite parayaan Natal on, sai lam pahinsa ma roha dohot tondinami, patulushon lomo ni roham di tongatonga ni huriam HKBP Pasar Minggu on. Urupi jala pargogoi ma hami manjangkon hatutubu ni Anakmu, Tuhan Jesus Kristus Sipalua i. Amen. Kita bernyanyi dari buku nyanyian HKBP nomor 608 ayat 1 dan 4. Saluhut do ditompa Debata, langit, tano, laut, dohot nasa isina. Ditompa do angka suansuanan, pahanpahanan, dungi jolma. Saluhutna i manjadi do marhite sian hapistaran dohot hagogoon ni Debata, di bagasan huasona na badia i. Nuaeng tabege ma pangantusion na sintong taringot tu panompaan ni Debata. Mari kita dengarkan liturgi yang pertama. Mansai uli saluhut na tinompa ni Debata, angka dohot dolok dohot rura, angka suansuanan na rumatarata. Saluhutna i patuduhon na hinauli ni panopaon ni Debata, tung na so hadodoan do parbinotoanna. Boha do ulaning i, songon dia do dibaen Debata panompa nasa na adong i, sian dia do bahan manang alat ni Debata laho manompa saluhutna i? Ia panompaon na pinatupa ni Debata songon on do i. Ndada marhitehite alat manang ulaula Debata manompa. Ai ndada songon pande Debata manompa nasa na adong. Alai lobi sian i do. Holan marhite hatana sambing do. Molo didok Debata, jadi ma hona tiur, jadi do. Songon i do sude. Sandok molo didok Debata jadi, manjadi ma songon na nidokna i. I do tutu, tung halongangan do panompaon ni Debata, ai ndang sian na adong Debata manompa. Alai sian na so adong do gabe adong, ndang adong na so tarpatupa Debata. Angka dia ma na tinompana i? Di mula-mulana ditompa Debata ma langit dohot tano. Ditompa ma muse na tiur. Digoar Debata ma na tiur i arian. Jala dibahen Debata ma parsirangan ni na tiur i sian na holom, goar ni na holom i borngin. Di ari paduahon ditompa Debata ma hajang-hajang di parsitongaan ni angka aek, baen parasiangan ni aek tu aek. Di ari patoluhon ditompa Debata ma tano manang darat asa tarida na mahiang. Jala parpunguan ni angka aek digoari laut. Jadi dipantubuhon tano i ma duhut-duhut dohot suan-suanna marpabue tudos tu mansama. Di ari paopathon ditompa Debata ma panondang di hajang-hajang ni langit asa disondangi tano on. Di ari palimahon ditompa Debata ma angka dengke dohot nasa na marhosa, angka na manjirir di bagasan aek, ro di nasa pidong na martonga-tonga langit na masiboan mansamna. Di ari paonomhon ditompa Debata ma jolma tumiru rupana, tudos tu pangalahona, baoa dohot boru-boru nasida ditompa, asa dirajai sandok tano on. Dung i diida Debata ma sude na tinompana i nunga denggan situtu. Alai dung ditompa Debata nasa na adong, didok Bibel i, maradian do Ibana di ari papituhon. Songon dia do lapatanna i? Ai naung maradian do Debata sahat tu nuaeng, manang ndang adong be ulaon ni Debata dung panompaon i? Ndang songon i lapatan ni i. Bege hamu ma asa hupatorang. Dung sun ditompa Debata nasa na adong, maradi do Ibana tutu sian nasa ulaon panompaon. Alai ndang maradi Ibana sian ulaonna. Torus do Debata mangulahon angka na denggan na ringkot di ngolunta. Dipasupasu do hita saluhutna. Tapuji jala tapasangap ma Debata naung manompa hita dohot na ringkot di hita, jala dipasingkop do marhite pasupasuna di ngolunta. Amen. Kita bernyanyi dari buku nyanyian HKBP nomor 591 ayat 2 dan 3. roha i do marhabangsa sibolis i. Laho mangaleale jolma i asa lam tangkas jala mangulosi patik ni Debata. Panghohorna gabe uhum ni Debata ma. Tapaihutihut ma liturgi on. Mari kita dengarkan liturgi kedua. Mansai sonang jala denggan do inganan ni jolma na parjolo i dibaen Debata di porlak Eden i. Ndang adong na hurang, singkop do sude diparade Debata di jolma na tinompana i. Nuaeng tabege ma mula ni dosa dohot pangonai na tu jolma na parjolo i. Didok di Bibelta i, ulok do na paotootoohon jolma i gabe dibuat jala dipangan si Hawa parbue ni au i, laos dilehon tu si Adam. Ia parbue ni hau i, i ma parbue ni hau na di parsintongan di porlak i, na so boi jamaon apalagi ma panganon. Didok Debata do, unang pangan hamu sian i, jala unang jama hamu, asa unang mate hamu. Alai tung mansai bisuk do sibolis mangalea jolma i asa manundali Debata. Disuanhon sibolis ma roha dirina tu jolma i gabe pia matana marnida, laos dipangan gabe mardosa ma. Alai, anggo nuaeng ndang adong be songon ulok dohot parbue ni hau songon na tarsurat i. Alai, panginona ni dosa i do di hajolmaon, sahat tu tingki on, na mambahen uhuman ni Debata. Ia anggo bara ni parbue ni hau na di parsitongaan ni porlak Eden i nuaeng. I ma, hisap-hisap manang hinagiot ni pardagingon, na sai tongtong mangalaosi patik, aturan, dohot hata ni Debata. Alai, tandap do parulaon ni daging, i ma, parmainanon, hahodoraon, pargadombuson, hasipelebeguon, hadatuon, parmusuon, parbadaan, pangiburon, lencem, teal, rimas, ungut-ungut, dohot angka na so tama di adopan ni Debata. Ia si Hawa, gambaran nuaeng i ma angka parompuan manang ina na so jolo marpanungkun tu si Adam sinondukna i. Atik pe, naung pinadomu ni Debata nasida jala nunga diaturhon, baoa i do ulu ni rumah tangga, songon Kristus ulu ni huria i. Dibahen i, ndang denggan molo so jolo masisungkunan laho mambuat haputusan di rumah tangga. Ai i do bosir hasesegan ni keluarga. Songon i do ngolu ni marhuria, ingkon sungkunon na jala niujungkon do angka aturan ni huria, hombar tu lomo ni roha ni Debata. Nang si Adam pe mardosa do, ai diloos ibana do si Hawa pulik gabe mura dihusipi angka sibolis. Sai tongtong ma marsada ni roha ama dohot ina, jala rap mangula asa ndada mura dipalindak-lindak angka parjahat na laho manegai parumatanggaon. Rap renta ma ama dohot ina, dohot ianakhonna tu gareja, asa unang diunjuni sibolis i. Amen. Kita bernyanyi dari buku nyanyian HKBP nomor 61 ayat kedua. Ragam cara dibahen sibolis i laho manganggo jolma i, alai ndang dipasombu Debata songon i masa sahat tu ujungna. Ai parasi roha godang do Ibana, ala ni i diparbagabaga do laho paluahon jolma i sian dosa. Mari kita dengarkan liturgi yang ketiga. Anggo, ninna rohanta, nian pintor diuhum Debata ma jolma i saleleng ni lelengna ala nunga mardosa. Alai ndang songon i sangkap ni rohana, ai so tardodo holong dohot asi ni rohana i. Dilehon dope tingki parasian laho paubahon roha. Songon sintong na mangolu Ahu, ninna Jahowa, tung so lomo do rohangku mida hamatean ni parjahat. Na lomo do rohangku mida hamumulak ni parjahat i, tumadingkon dalanna, asa mangolu ibana. Parasi roha jala pardenggan basa do Jahowa. Lambat tarimas jala parasi roha godang. Ndang dibahen tu hita hombar tu angka dosanta, jala ndang dibaloshon tu hita hombar tu angka hajahatonta. Songon asi ni roha ni ama-ama mida angka anakna, asi ni roha ni Debata di angka na manghabiari Ibana. Ro ma hamu tu Ahu, asa mangolu tondimuna, ninna Jahowa. Tung sura rara dosamuna songon abit bunga dapdap, bontar do bahenonku songon itak. Nang pe rara songon abit hasumba gabe songon hapas do muse. Songon on do hata ni Jahowa: Nunga pola hupasisi angka pangalaosim songon ombun, jala songon ombun manorop angka dosam. Sai mulak ma ho tu Ahu, ai ho do sipalua Ahu. Ai songon on do holong ni rohana mida portibi on, pola do Anakna sasada i dilehon, asa unang mago ganup na porsea di Ibana, asa hangoluan na hot ro di saleleng ni lelengna di Ibana. Molo tongtong do hita mangalu di bagasan hata ni Debata, pos ma rohanta, sai na donganan ni Debata do hita laho mangalo hisap-hisap ni daging dohot maninggalhon dosanta. Antong rap ma hita manjahong Sipalua i, taungkap ma rohanta asa bongot raja i di rohanta. Lam marsihohot ma hita hubege, mangguruhon dohot mangulahon hatana jala dapotan upa ma hita di harorona i. Amen. Mari kita bernyanyi dari buku Nyanyian HKBP nomor 51 ayat yang kedua dan tujuh, Mari Kita Puji Tuhan. Lam dipatuduhon Debata do tu jolma i holong dohot asi ni rohana, Diparbaga do haroro ni Sipalua, laho paluahon jolma i sian ihot-ihot ni sibolis i. Mari kita dengarkan liturgi yang keempat. Nunga mandate roha ni bangso paimahon haluaon sian Debata. Ai tarbuang do bangso Israel ala ni dosana. Masihol bangso Israel mulak tu bona pasogitna, tu huta Jerusalem. Asa sumuang muse marsaor nasida di bagas joro. Sahira na ditadingkon Debata do pangkilalaan nasida. Ala ni i, maimaima do bangso i di haroro ni Mesias Sipalua i. Ro do hata ni Debata tu panurirang Jesaya mandok: Apuli, apuli hamu ma bangsongki, ninna Debatamuna. Hata apulapul ma dok hamu tu roha ni isi ni Jerusalem. Jala jouhon hamu ma tu nasida, nunga marujung parungkilonna. Ai nunga salose dosa i. Ai nunga dijalo sian tangan ni Jahowa silompit dua singkat ni saluhut dosana. Ro do hata ni Debata tu panurirang Jesaya mandok: Tung sura rara dosamuna songon abit bunga dapdap, bontar do bahenonku sogot songon itak. Nang pe rara songon abit hasumba, gabe songon hapas do muse. Di ari na sasada i sogot, uli jala marmulia tunas ni Jahowa, gabe huhut uli parbue ni tano i di angka na malua sian Israel. Ai ndada pingkiranku pingkiranmuna i, jala ndada dalanmuna angka dalanku, ninna Jahowa. Tangan dipapiar ni murukku, hutabunihon do bohingku satongkin maradophon ho. Ale marhitehite denggan basa salelenglelengna hasianku ho, ninna Jahowa Sipalua ho. Ai nunga tubu di hita sada posoposo, dilehon tu hita sada anak, pampe tu abarana do sogot harajaon, jala baenonna goarna Sipartahi Halongangan, Siulubalang ni Debata, Ama saleleng ni lelengna, Raja Hadameon. Alai jongjong ago ibana, jala marmahan mangasahon gogo ni Jahowa, marhitehite hamuliaon ni goar ni Jahowa Debatanta. Jadi maringan ma nasida, ai timbul ma ibana disi ro di angka ujung ni tano. Amen. Kita saksikan kur virtual keluarga muda. Kita bernyanyi dari buku nyanyian HKBP nomor 48 ayat 1 dan 2. Nunga jumpang tingkina hombar tu bagabaga ni Debata, taringot Sipalua. Na tinubuhon ni si Maria, na gabegabean sian Tondi Parbadia di huta Betlehem. Mari kita dengarkan liturgi kelima. Roma uju i marenta sian Kaisar Agustus. Ingkon surathon nasa jolma di gomgomanna. Pamilangan parjolo ma i uju digomgomi si Kerentius tano Siria. Jadi borhat ma sasude asa disurati ganup tu bona ni pinasana. Borhat ma nang si Josep dohot si Maria, na sian Galilea, sian Nazaret, nangkok tu luat Judea, tu huta ni si Daud, na margoar Betlehem. Ala sian pomparan jala marga ni si Daud ibana. Pasurathon dirina rap dohot si Maria, oroanna i naung gabegabean. Jadi disi nasida, gok ma ari ni hangoluanna. Ditubuhon ma anak buabajuna, diborhos ma, dipeakkon ma tu bagasan panggagatan. Ala so adong inganan na asing di parmandinasida, jadi adong ma marborngin di ladang na disi ni angka parmahan. Mangingani pinahanasida, jadi didapothon sada suhuran ma nasida. Jala marsinondang ma sangap ni Tuhan i humaliang nasida, gabe mabiar situtuna. Alai didok suhuran i ma tu nasida, unang mabiar hamu, ai barita halalas ni roha godang do huboan tu hamuna. Parsaulian ni sandok bangso i, ai naung tubu do di hamu saborngin on, di huta ni si Daud, Sipalua i, i ma Kristus Tuhan i, on ma partindadaan di hamu, posoposo do dapotonmuna, na binorhos peak di panggagatan. Amin. Kita bernyanyi dari buku nyanyian HKBP nomor 41 ayat 4 dan 5. nunga ro Rajanta Sipalua i, ndada holan hita dipalua, alai dohot do nang portibi on. Sude nasa na manggulmit, nasa ulun i, tong marsomba tu Ibana, Raja hadameon i. Mari kita dengarkan liturgi yang keenam. Puji ma Jahowa ale tondingku, jala nasa rohangku di bagasan mamuji goarna na badia i. Ibana manesa dosam sudena, Ibana pamaluhon angka sahitmu sudena, Ibana paluahon ngolum sian hamagoan, Ibana martumpahon denggan basa dohot asi ni roha. Puji ma Jahowa ale tondingku, dipamahapmahap do rohangku marhitehite denggan basa. Ibana do patupahon angka pambahenan hatigoran, Ibana do pabotohon angka dalanna. Puji ma Jahowa, hamu angka parangan parbanua ginjang, na sai mangoloi angka parentana, na sai tongtong tangi tu angka hatana, hamu angka naposona, na mangulahon lomo ni rohana. Puji ma Jahowa, hamu ale angka na tinompana, di sude inganan ma hinarajaanna. Puji ma Jahowa ale tondingku, Jahowa do nampuna sude portibi on dohot nasa isina. Ibana do nampuna portibi on dohot nasa na mangolu di bagasanna. Ai Ibana do paojakhon i di bagasan ni aek na bagas di toru ni tano on, jala pahothon i di atas ni laut angka na bagas i. Puji ma Tuhan i, Debata ni Israel, ala ditopot bangsona jala dipatupa haluaonna. Dipatindang do di hita tanduk haluaon di bagas ni si Daud, naposona i. Hombar tu na hinatahonna marhite soara ni angka panurirangna na badia i sian na robi. Ari on do na jinadihon ni Jahowa, marolopolop jala marlas ni roha ma hita disi. I ale Jahowa, sai manumpak ma Ho. I ale Jahowa, sai Ho ma na mambahen manjadi. Pinasupasu ma na ro marhitehite goar ni Tuhan i. Beta ma hita saluhutna mamuji goar ni Jahowa na marmulia i. Ai parasi roha bolon jala pardenggan basa, hamoraon dohot hasangapon, dohot hagabeon na salelenglelengna dilehon tu hita. Amen. Mari kita bernyanyi dari buku nyanyian HKBP nomor 56, ayat yang pertama dan ketiga. Nuaeng begeonta ma hatorangan na dumasip taringot tu Jesus Sipalua i. Ibana do Sipalua naung ro tu portibi on, manaluhon dosa dohot hamatean, asa malua jala mamora saluhut angka na porsea di Ibana. Mari kita dengarkan liturgi yang ketujuh. Dung i, toropan do nasida na gabe porsea ala ni hata ni Jesus. Gabe didok nasida ma tu boruboru i: Ndang be ala ni pandokmi umbahen na porsea hami. Ai nunga hubege jala hutanda hami sandiri, Ibana do tutu Sipalua portibi on. Dung i ninna si Petrus dohot angka apostel i ma mangalusi: Ingkon aloan do Iba di Debata, asa di jolma dipahehe. Debata ni angka amanta do Jesus, na pinusamuna uju digantung hamu Ibana tu hau. Tu siamunna do dipabangkit Debata Ibana gabe partogi jala Sipalua, laho mangalehon tu halak Israel hamubaon ni roha dohot hasesaan ni dosa. Mandok mauliate ma hamu di Ama i, nang dipatauhon hamu manjalo tohap na di bagasan hatiuron i, siteanon ni angka na badia i. Ai nunga diroro hita sian gomgoman haholongan i, jala dipaunsat hita tu bagasan harajaon ni Anak haholongan ni rohana. Di bagasan Ibana do adong di hita haluaon i, i ma hasesaan ni angka dosanta. Ibana do suman ni Debata na so tarida i, na parjolo tubu sian nasa na tinompa dohot andorang so haoja ni tano on. Ai marhite sian Ibana do ditompa saluhutna, na di banua ginjang dohot na di banua tonga on, na tarida dohot na so tarida i, angka habangsa, angka harajaon, angka gomgoman, angka parhuason, saluhutna i do ditompa marhitehite Ibana, jala marhapatean tu Ibana. Jala di jolo ni saluhutna do Ibana, jala saluhutna i do hot di bagasan Ibana. Ibana do ulu ni pamatang i, i ma huria i. Ibana do parmulaan, naung parjolo tubu sian angka na mate, asa Ibana parjolo di na saluhutna. Ai ditontuhon Debata do naeng maringan di bagasan Ibana sandok hagogona i. Nang sian Jesus Kristus, sitindangi haposan i, na parjolo tubu sian angka na mate, sigomgom angka na raja di tano on. Ibana do manghaholongi hita, jala dipalua hita sian angka dosanta, marhitehite mudana na badia i. Dijadihon do hita gabe harajaon hamalimon ni Debata Amana i. Di Ibana ma hasangapon dohot hagogoon ro di salelenglelengna. Ida ma, na ro ma Ibana di bagasan ombun, idaon ni nasa mata do Ibana, nang angka naung manullang Ibana. Gabe mangangguhi be ma saluhut bangso di tano on mida Ibana. I ma tutu. Amen. Kita memasuki prosesi penyalaan lilin. Jemaat dapat mempersiapkan lilin dari tempat duduk masing-masing. Untuk masuk dalam prosesi, kami mengundang amang dan inang yang akan kami sebutkan namanya untuk maju ke depan. Kami mengundang Amang Pendeta Tupal Sitio, S.Th., Perwakilan parhalado Sintua J.P. Lumban Tobing, Ketua Natal Keluarga Muda Rio Situmorang, perwakilan Dewan Koinonia Nyonya Subayak boru Simangunsong, perwakilan Koordinator Keluarga Muda Nyonya Sintua Hutabarat Inang Sandra boru Sidabutar, perwakilan Ruas Ama Keluarga Muda Amang T. Sinurat, dan perwakilan Ruas Ina Keluarga Muda Inang Fani boru Sinaga. Beritakanlah kelahiran Kristus kepada seluruh manusia. Bawalah terang kepada dunia. Kami persilakan. Dipersilakan duduk kembali. Parbuehon ma haporseaon dohot pamujianmi tu Debata di bagasan ngolum marhitehite parage na tama, daulat, burju mangula jala masihaholongan. Mari kita dengarkan liturgi yang kedelapan. Diungkap Sipalua, i do pintu harajaon ni banua ginjang, laho mangarahon angka na niasianna. Asa malua nasida sian gomgoman dosa jala maringan di huta na pinauli ni Debata. Didok Jesus, Sipalua i do, Ahu do pintu i, paluaon do ganup na bongot sian Ahu. Na laho bongot jala laho ruar ma ibana, dapotan jumpalan, asa adong hangoluan di nasida. Haporseai imana tutu do ibana pangapul na sumurung dohot pandao ni bolon di angka na marsak dohot na marsahit. Dilehon do tu hita aek dohot roti hangoluan asa ndada be mauas dohot male angka na manganhon sian i. Dung i diparborhat do hita tu portibi on laho mangarahon angka donganta. Ai didok do, Ahu do mamillit hamu jala hupadiri hamu, asa laho hamu marparbue, jala asa mian parbuemuna i. Ala ni i, dungo jala hobas ma hita mangulahon tona parsuruonna i. Hohosi ma gontingmu jala pagalak ma palito di tanganmu. Beta hamu dongan laho mangula di porlak ni Tuhan i, asa dapotanna tama hita jala parengon ma ho tama jala marroha na daulat ma hita, asa masihaholongan sama hita songon Kristus i manghaholongi hita. Antong solukhon hamu ma holong na sian Kristus Jesus Tuhanta i. Ai i do patungkon hita laho manghaholongi dongan jolma. Amin. Mari kita bernyanyi dari buku nyanyian HKBP nomor 672 ayat yang pertama dan ketiga. marsaor Ibana di hita nang di rohanta. Aha do panguhorna? Molo sai burju hita mangihuthon Ibana dohot mangulahon lomo ni rohana, tangkas ma tapaihutihut liturgi on. Mari kita dengarkan liturgi kesembilan. Do harajaon banua ginjang. Burju ma ibana mangulahon lomo ni roha ni Debata asa dipamora ibana. Martua ma na marsak roha, ai siapulon do nasida. Benget ma rohana, jala saba mamaon angka parungkilon i, apusan ni Debata do iluilu sian mata nasida. Martua ma na lambok roha, ai teanon ni nasida do tano on. Halambohon do paombunhon rimas jala hahilashononna hinan deak ni hadameon. Martua ma na maluas, malim mida hatigoran, ai sipabosuron do nasida. Jaloon na manjala dialuhonna ma denggan basa ni Jahowa. Martua ma hamu molo marhapatunon hamu tu sasude. Haholongi ma angka dongan, habiari ma Debata, jala pasangap ma angka raja. Martua ma angka na mamio angka na pogos, angka na martihas, na pangpangon dohot na mapitung, asa lehononmu mangan, ai baloson ni Debata ma di hamu rap mangan di harajaonna i. Antong paser ma roham jala parbadiai, laho manjangkon hata ni Debata dohot mangulahon. Ai didok do, martua ma angka na tumangihon hata ni Debata, jala na umpeopsa. Amen. Kita bernyanyi dari buku nyanyian HKBP nomor 598 ayat 1 dan 2. Damai sejahtera Allah yang melampaui segala akal, itulah yang memelihara hati dan pikiran saudara sekalian di dalam Kristus Yesus Tuhan kita. Amin. Selamat sore, shalom bagi kita semua. Horas. Laos marhite tingki on ma di perayaan Natalta on, hami pasahathon bodora mangido izin atas goar ni sude pandita na manghobasi di HKBP Pasar Minggu dohot parhalado, nang penanggung jawab manang koordinator punguan keluarga muda ni HKBP Pasar Minggu on, pasahathon tu hita saluhutna selamat Natal ma di hita amang inang. Terima kasih pada perayaan Natal kita kali ini dengan membawa tema dari PGI, Cinta Kasih Kristus yang Menggerakkan Persaudaraan. Cinta kasih Kristus yang menggerakkan persaudaraan yang tertulis dari 1 Petrus 1 ayat 22, saya baca untuk kita semua, kita ikuti di dalam hati kita masing-masing. Demikian. Karena kamu telah menyucikan dirimu oleh ketaatan kepada kebenaran, sehingga kamu dapat mengamalkan kasih persaudaraan yang tulus ikhlas, hendaklah kamu bersungguh-sungguh saling mengasihi dengan segenap hatimu. Demikian firman Tuhan. Saudara-saudara yang terkasih, amang inang, suatu kebahagiaan tersendiri bagi saya ketika panitia dan amang uluan kita, amang Pendeta Simanjuntak, mengundang saya untuk menyampaikan firman dalam ibadah perayaan Natal keluarga muda HKBP Pasar Minggu ini. Saya sudah jauh di seberang pulau, di kampung. Saya katakan menjadi kebanggaan tersendiri karena saya pastikan karena saya pernah melayani di sini dan baru saja dimutasi ke kantor pusat. Dan hari ini adalah hari pertama saya melayani kembali, masuk ke gereja ini dan berdiri di mimbar ini untuk menyampaikan kebenaran firman Tuhan. Belum banyak yang berubah. Gerejanya pun tak ada berubah, hanya hiasan Natal, pohon Natal sudah dipasang. Orang-orangnya pun belum berubah. Edward, mana Edward? Edward Tambunan pun belum berubah, masih tetap naposo bulung. Saya pikir Edward sudah ikut duduk di sini. Ya. Itu warning pertama, Edward. Jangan lagi Natal tahun depan masih asik naposo bulung. Natal berikutnya masih naposo bulung. Gitu ya. Tetapi ada satu perubahan yang luar biasa yang saya lihat. Bahwa tahun lalu saya masih merayakan Natal di gereja ini. Belum ada Natal keluarga muda. Tetapi tahun ini, saat ini, dan menjadi catatan tersendiri bagi saya bahwa saya adalah pendeta pertama yang melayani di Natal pertama keluarga muda HKBP Pasar Minggu. Ini menjadi catatan tersendiri. Dan ketika saya duduk di sini, saya memandang ke arah bangku, saya tidak hanya melihat ada dua pasangan, ada dua orang dalam satu pasangan, satu keluarga, suami istri, tidak. Tapi saya melihat ada di sana anak-anaknya, dan di sana ada opung dari anak-anak ini. Ada tiga generasi di sini. Dan itu sulit ditemukan. Dan saya pikir itu cita-cita yang terkandung di dalam pembentukan persekutuan keluarga muda ini. Yang kita harapkan bahwa fellowship lah, kita katakanlah fellowship ini tidak hanya sebatas perayaan dalam agenda tertentu, tetapi akan berkelanjutan kepada kegiatan-kegiatan yang selanjutnya, yang sangat bersentuhan langsung dengan kehidupan keluarga muda 0 sampai 15 tahun. Saya masih masuk di dalamnya. Sebentar lagi. Ya. Tidak lama kemudian sudah lewat 15 tahun. Tapi saat ini saya masih masuk di dalamnya. Amang dan inang, saudara-saudaraku, Hidup di dalam masa pernikahan 0 sampai 15 tahun ini, katakanlah rata-rata kita masih memiliki pergumulan yang sama. Misalnya, meyakinkan diri kembali tentang cinta saya kepada pasangan saya. Ini udah mulai muncul pemikiran itu. Ya. Mulai meragukan boleh juga, tetapi semakin memantapkan pun iya. Kita memiliki pergumulan yang sama, misalnya tentang karir. Suami istri bekerja, atau salah satunya bekerja, mulai memikirkan karir. Seperti apa kehidupan keluargaku kelak? Ada yang masih memikirkan, sekali lagi ini tidak semua ya, Amang Inang ya, tidak semua. Ada yang masih memikirkan tentang rencana memiliki anak. Tetapi ada yang sudah bergumul tentang bagaimana mendidik, membesarkan anak yang benar, tentang parenting. Ini menjadi pergumulan kita semua. Apalagi nang pergumulan kita yang sama. Pergumulan ibu-ibu muda misalnya apa? Tentang ekonomi? Ya, apalagi? Tentang mertua? Ya, mungkin. Mungkin. Ini juga ibu apa, koordinator, ini juga termasuk. Pergumulan tentang mertua dan biasanya sih tentang ibu mertua ya. Inang simatua do, molo amang simatua aman-aman do i. Ini juga menjadi pergumulan tersendiri, apalagi. Apapun itu bentuknya, kita dipersatukan dengan pergumulan yang sama. Dan ini lebih memudahkan kita untuk berkomunikasi, untuk sharing satu dengan yang lain. Dengan gaji sekian, gaji suami saya sekian, saya tidak bekerja. Kira-kira bagaimana kami boleh bertahan hidup di Jakarta atau mungkin boleh meningkatkan ekonomi keluarga? Oh, kalau gitu kita buat deh seminar tentang membangun ekonomi keluarga. Ya. Saya tamatan, katakanlah misalnya satu bidang, saya tamatan teknik, tapi sekarang saya bekerja sebagai seorang akuntan. Bingung saya. Oh, kalau gitu kita buat seminar tentang profesi, tentang pelatihan, tentang skill, atau apapun namanya. Saya sebenarnya orang hukum, tapi saya minat bisnis. Oke, buat pelatihan atau seminar tentang entrepreneurship. Di sini tempatnya. Sehingga yang kita harapkan bukan hanya iman jemaat yang bertumbuh, tetapi kehidupan jasmani, ekonomi mereka juga bertumbuh. Maka kehidupan iman sejalan dengan pertumbuhan ekonominya. Lalu saya melihat wajah ompungnya anak-anaknya Amang dan Inang yang hadir di sini. Ada orang tua kami, Amang Sintua Siregar dan Inang, dan semua yang lain juga ada di sini. Yang tentu dalam hati mereka ada isme, molo boi nian anakki manang borungki, helangki manang parumaenki, hot ma di HKBP. Unang nian marminggu tu gereja na asing. Ai tor hera na hurang do na marnatoras i molo laho tu gereja na asing an. Ada isme di hati mereka. Apakah itu salah? Tidak. Maka saya katakan terima kasih kepada Gereja HKBP Pasar Minggu, secara khusus kepada pimpinan jemaat kita yang melihat situasi ini, lalu bersama-sama dengan majelis dan orang tua kita bersama-sama bersepakat, bermufakat, kita bentuk keluarga muda. Karena memang selama ini mereka hampir tidak terlayani kecuali di minggu-minggu, hari Minggunya. 3,5 tahun lebih saya melayani di gereja ini. Dan setiap pertanyaan, saya hampir tidak pernah bertemu dengan keluarga muda. Pasti yang datang pertanyaan sudah 60 ke atas. Padahal anaknya dekat dengan dia, tinggal dekat dengan dia, atau bahkan serumah dengannya. Tetapi anaknya yang keluarga muda ini tadi tidak pernah ikut ke pertanyaan. Gara-gara apa? Udah beda generasi. Habis pertanyaan juga yang dibicarakan adalah hal yang tidak masuk ke logika saya. Maka saya enggan datang ke sana. Maka pembentukan persekutuan keluarga muda atau fellowship keluarga muda HKBP Pasar Minggu ini, kita harapkan mampu menjadi solusi atas kurangnya perhatian gereja kepada keluarga muda selama ini. Karena itu gereja harus sungguh-sungguh melayani di sini. Terima kasih buat panitia Natal tahun ini yang diketuai oleh Amang Rio Situmorang. Saya tahu ini tidak mudah. Ada sembilan tadi liturgi. Menurut informasi, 50 keluarga yang terlibat langsung di dalam perayaan Natal hari ini yang datang ke gereja. Selebihnya mengikuti dari rumah secara live streaming. Tapi sampai detik ini, sebentar. Hanya 43 yang menonton acara ini di YouTube, di channel HKBP Pasar Minggu. 43 orang. Berarti gaungnya, gaung perayaan ini masih kurang. Gaung fellowship ini masih kurang dibandingkan jumlah keluarga muda yang ada di gereja kita HKBP Pasar Minggu ini. Tetapi sebagai langkah pertama, ini saya katakan sudah luar biasa. Tinggal mengembangkan. Dan itu pun tidaklah mudah. Saudara-saudaraku yang terkasih dalam Kristus Yesus, saya katakan tadi, saya pribadi bangga, ada kebahagiaan tersendiri ketika diminta untuk melayani dalam perayaan Natal ini. Yang pertama sudah saya beritahukan. Yang kedua, sekarang. Di tengah-tengah situasi pandemi yang masih ada di sekitar kita, kita gamang menghadapi situasi ini. Tetapi ketika perayaan Natal ini tiba, kita ingin terlibat di dalamnya. Maka perayaan Natal bukanlah tentang, this is not how about how, where, when we celebrate Christmas. Bukan. Tetapi lebih kepada ini tentang bagaimana kita hidup di dalam kasih Kristus. Jadi bukan tentang bagaimana saya merayakannya, dengan cara apa saya nanti tampil di depan, apa bagian saya yang diberikan oleh panitia, bukan. Di mana posisi duduk saya? Kalau itu masih menjadi bagian dari perayaan kita, sangat disayangkan, kecil sekali makna kelahiran Kristus ke dunia ini. Tetapi makna yang sebenarnya adalah bagaimana how we live in love of the Christ. Bagaimana saya hidup di dalam kasih Kristus yang telah terlebih dahulu mengasihi saya. Ketika tema kita berkumandang, ini tema PGI, cinta kasih Kristus yang menggerakkan persaudaraan. Kita garis bawahi cinta kasih, kasih Kristus itu. Saya tidak tahu apakah dalam bahasa Indonesia berbeda dengan bahasa aslinya, tapi yang saya tahu dalam bahasa aslinya, agape, digunakan kata agape di sini, bentuknya itu, bentuk kata agape bukanlah kata benda, bukanlah kata sifat, tetapi dia adalah kata kerja imperatif. Itu kalimat perintah. Aktif. Maka kasih itu akan mati tanpa tindakan. Kasih itu tidak berarti tanpa tindakan. Kasih itu bukanlah dikhotbahkan, bukan didiskusikan, diseminarkan, apalagi diperdebatkan. Tetapi kasih itu terwujud ketika kita melakukan kasih tersebut. Maka ketika kita berbicara tentang Natal, kita sedang berbicara tentang kasih Tuhan ke dunia ini. Ketika kita berbicara tentang Natal, saya sedang berbicara tentang bagaimana saya mampu mengasihi orang-orang di sekitar saya. Dan saya percaya, amang inang, bapak ibu saudaraku yang terkasih, bahwa persekutuan ini dibentuk, didasari oleh kasih ini. Oleh kata agape tadi. Ada empat jenis-jenis kasih dalam Kristen kan? Agape, philia, storge, eros. Tiga ini kasih kepada sesama manusia di dunia ini. Satu itu agape, kasih Tuhan kepada manusia. Inilah yang mendasari kehidupan orang Kristen. Termasuk tadi, amang inang saudaraku, inilah yang mendasari hubungan antara suami dan istri. Inilah hubungan yang mendasari antara orang tua dengan anak. Di dalam satu kata itu, kasih. Maka ketika kita, sekali lagi, ketika kita berbicara tentang kasih, tidak perlu diperdebatkan, tapi lakukan saja. Lakukan satu tindakan kecil yang jauh lebih berarti dari sebuah narasi yang indah seperti puisi. Satu tindakan nyata yang kecil itu lebih menggambarkan tentang kasih ini. Cinta kasih Kristus yang menggerakkan persaudaraan. Cemburu do au tu hamu. Cemburu. Boasa hudok cemburu? Di tingki-tingki sewaktu pernikahan saya 1 sampai 5 tahun, tidak ada persekutuan seperti ini yang saya dapat. Mungkin tidak hanya penting bagi saya, bagi istri saya juga penting. Mauliate ma, sekali lagi saya katakan terima kasih bahwa tahun ini, tahun 2021, dalam situasi pandemi yang masih menakutkan ini, Gereja HKBP Pasar Minggu mampu mencetuskan ide yang cemerlang ini. Tidak semua gereja mampu bergerak, amang inang. Masih banyak gereja yang sampai sekarang ini belum berani membuka pintu gerejanya untuk beribadah, apalagi perayaan Natal. Dan di akhir tahun ini, kita akan masuk ke situasi PPKM level 3 lagi, dengan aturan-aturan yang ada di dalamnya. Molo hubereng i Tarutung, ya, selama saya di Tarutung, boha ma dohononna i. Mereka pakai masker kalau ada razia. Hera na mamangke helm i, molo marsepeda motor, markareta istilah di san, molo so adong do razia, ndang hea pake helm. Alai molo adong razia, marhelm sude, on pe. Naeng hita tu angkot di Tarutung, molo adong sewana 10, nga karasi tolu na marmasker. Ya. Sopirna i pe, ba sipata holan buti do gantung sambola do hanon. Maskerna on. Saya selalu katakan di sana, jangan anggap COVID itu tidak ada. Saya berani katakan apa? Karena di bulan Juni yang lalu kami sekeluarga pun kena. 2 minggu kami di Wisma Atlet. Saya tahu betapa mengerikannya. Waktu malam pertama kami sampai di sana, jam 2 pagi kami sampai di Wisma Atlet, sampai di sana malam sekitar jam 8, setengah 2 atau jam 2 kami baru dapat kamar, jam 2 subuh, jam 2 siang baru kami sarapan. Tidak diperdulikan. Saat itu saya melihat anak-anak saya yang masih kecil tiga orang ini. Saya dalam hati begini, "Tuhan, apakah ini akhir dari keluarga kami?" Wah, mate nama hami sude. Maka ketika ada orang yang menganggap sepele tentang COVID, saya benci, saya tidak suka. Na so sahat dope tu hona rohangku. Tetapi puji Tuhan, Jakarta tentu sudah lebih maju dari kampung di sana. Kita harus bersama-sama menjaga diri, menjaga keluarga, termasuk di gereja ini. Tetapi di tengah-tengah situasi yang sangat-sangat riskan ini pun, gereja tidak kehabisan cara melayani. Dan harapan saya, amang inang, dari keluarga muda yang ada di gereja ini, sambut jugalah uluran tangan dari gereja ini. Marisuang do i akan sia-sia jikalau gereja terus membuat program tetapi tidak disambut oleh jemaatnya. Ingkon na tabo do saling menyambut berjabatan, marsiranggingan ma, saling mengikat di dalam kasih persaudaraan. Maka demikian nanti mungkin dari 50 keluarga yang hadir pada sore hari ini, mungkin kenal secara wajah, tetapi belum bisa akrab. Tetapi persekutuan ini, saya percaya di kemudian, setelah nanti intens membuat kegiatan, dari sekedar berkumpul akan muncul simpati. Dari simpati akan muncul empati. Dan dari empati itu akan muncul kasih. Yang sekali lagi, kasih itu tidak diucapkan, tetapi kasih itu dilakukan. Dan ketika persekutuan ini telah diikat dan dibangun di atas dasar kasih itu, maka amang dan inanglah keluarga muda ini yang akan dipercayakan Tuhan menjadi generasi penerus HKBP Pasar Minggu secara khusus dan HKBP secara umum. Cintailah gerejamu. Gereja HKBP tidak pernah melarang jemaatnya untuk beribadah di mana pun, silakan. Alai unang dung marminggu setelah beribadah di gereja lain, lalu kita turut memburuk-burukkan, menjelek-jelekkan gereja HKBP. Jangan. Jangan. Kita tidak mampu melakukan yang baik, minimal unang paroa-roahon. Tidak mampu memberitakan yang baik tentang HKBP, minimal jangan memberitakan yang buruk. Tetapi ketika hal yang kurang di dalam pelayanan HKBP itu disampaikan kepada gereja HKBP sendiri, saya pasti akan ada perbaikan dan pengembangan. I do kritik na membangun. Ndang, kan keluarganta do HKBP Pasar Minggu, inilah gereja kita, inilah keluarga kita. Jikalau ada yang kurang di tengah-tengah keluarga ini, jangan beritakan kepada orang lain. Seakan-akan membuka aib keluarga sendiri. Alai paboa ma tu angka amanta inanta parhalado, pelayan-pelayan di gereja, supaya ada perbaikan. Saya percaya parhalado HKBP Pasar Minggu beserta seluruh pendeta yang melayani akan sangat terbuka dengan masukan-masukan yang membangun. Yang terakhir, ketika Kristus lahir ke dunia ini, Yesus membawa perubahan, ada transformasi yang terjadi. Bukan perubahan secara fisik, tetapi perubahan, pembaharuan di dalam batin, di dalam hati dan pikiran manusia. Ketika para gembala mendengarkan kabar dari malaikat dan tentara bala sorga tentang berita kelahiran Kristus, mereka tetap menjadi gembala yang dekil, gembala yang bau, gembala yang kulitnya kusam, rambutnya kusam. Tetapi ketika mereka mendengar berita kelahiran, mereka bangkit dan berseru, "Mari kita jumpai dan menyembah Raja yang baru lahir itu." Ada pergerakan, ada movement di sana. Ada kebangunan rohani di sana. Maka setiap orang yang mendengar berita kelahiran Kristus, terjadi kebangunan rohani di dalam dirinya. Ada perubahan dari pola hidup yang lama ke pola hidup yang baru. Dan dia segera bergerak, bertindak, melakukan sesuatu sebagai bukti nyata sukacitanya atas kelahiran Juru Selamatnya. Maka Natal bukan lagi sebuah, apa ya saya katakan, yang saya, mudah-mudahan ini tidak terjadi di keluarga amang dan inang, apalagi keluarga muda sekarang. Tapi yang saya ingat di keluarga saya sejak saya kecil, Natal itu seperti sebuah rutinitas. Bahwa ketika Advent pertama datang, Advent pertama datang, maka mama saya sibuk membersihkan rumah. Apalagi pojokan rumah yang jarang disentuh. Karena apa itu dibersihkan? Di sana akan dibuat pohon Natal. Ya kan, itu dibersihkan, dipel. Bila memungkinkan rumah dicat, itu dulu kami di kampung. Ya, pasang, ya inilah hiasan-hiasan Natal di rumah. Dulu ada namanya gaba-gaba yang berkilau-kilauan kena lampu itu. Ya. Lalu masuk minggu kedua mulai buat kombang loyang, kacang tujen. Minggu ketiga buat dodol, ngocok dodol dari pagi sampai sore. Ya. Setelah itu, bulan 4 baru turunin pohon Natal. Dan tempat bekas pohon Natal yang di pojokan itu akan berdebu setahun lagi. Dibiarin tidak disentuh. Dan pohon Natal yang disimpan itu akan, apa ya namanya, tergeletak di gudang, tak punya arti, menunggu bulan Desember berikutnya. Jangan lagi gitu Natal. Bukan. Tetapi Natal itu harus membawa perubahan. Apa perubahan yang kita dapat dari perayaan Natal tahun ini? Sangat banyak. Terima kasih, Amang Inang, bahwa tahun ini meskipun di situasi pandemi yang masih mencekam, kita boleh merayakan Natal. Terima kasih kepada Tuhan. Saya tidak tahu apakah tahun depan saya masih boleh merayakan Natal. Saya tidak tahu. Tetapi yang pasti, ketika Natal tahun ini tiba, saya akan sambut dengan sukacita yang luar biasa, dan saya bertekad bahwa hidup saya sekarang tidak lagi sama dengan hidup saya kemarin, harus lebih baik. Bahwa seakan-akan saya tidak mampu lagi menjalani tahun depan, merayakan Natal tahun depan. Saya percaya hidup saya akan diberkati oleh Tuhan dalam segala situasi yang terjadi, kondisi yang saya hadapi di tengah-tengah kehidupan pribadi, di tengah-tengah kehidupan keluarga, di tengah-tengah pelayanan, di mana pun saya berada. Semangat Natal itu bukan ditandai dengan baju baru. Meskipun saya memakai baju baru sebenarnya. Tapi bukan itu tanda-tandanya. Adong dope, Amang, hamu angka keluarga, angka amang, keluarga muda. Adong dope na masihol rohana molo Natal marbaju baru? Adong, Inang? Paboa hamu tu ahu. Adong dope angka inanta molo Natal masihol ingkon tu salon ahu, inna, adong dope? Paboa hamu, Amang. Itu bukan lagi Natal. Bukan. Kalau masih itu batasan Natal, saya bilang, saya katakan tadi, terlalu kecil makna kelahiran Kristus buat kita. Tetapi perubahan, transformasi di dalam hati inilah yang paling utama. Ya Tuhan, saya menyesali berapa tahun ini cinta kasihku kepada suamiku sudah mulai berkurang. Ya Tuhan, saya menyesali beberapa waktu belakangan ini rasa percayaku kepada istriku sudah mulai berkurang. Tetapi di momen Natal ini, saya ingin, Tuhan, saya rindu, saya mau kasih itu ada mengikat kami kembali agar kami boleh menapak hidup yang lebih baik esok hari. Itulah makna Natal. Maka virus kasih ini akan menular. Unang holan virus ni corona na menular, virus kasih juga harus menular. Setelah dia menular di keluarga saya, itu harus menular di persekutuan saya, persekutuan keluarga muda ini. Menular di tengah-tengah gereja ini, menular di tengah-tengah masyarakat, sehingga dalam setiap apa pun yang kita lakukan, nama Tuhan dipermuliakan. Selamat merayakan Natal. Tuhan Yesus memberkati. Horas. Kita berdoa. Terima kasih Tuhan buat sore hari yang indah, hari yang luar biasa yang Kau berikan kepada kami. Pada saat ini Tuhan, kami boleh bersama-sama seluruh jemaat Tuhan, majelis dan seluruh pendeta yang melayani di gereja-Mu HKBP Pasar Minggu ini merayakan Natal keluarga muda dalam usia pernikahan antara rentang waktu 0 sampai 15 tahun. Kami percaya Tuhan, kami boleh melakukan kegiatan ini, kami boleh dipersatukan di dalam kegiatan ini hanya karena kasih karunia, cinta kasih Tuhan kepada kami. Dan izinkanlah cinta kasih itu pula yang hidup dan mendasari kehidupan kami. Di tengah-tengah kehidupan kami pribadi lepas pribadi, keluarga lepas keluarga. Sehingga kasih itu boleh kami tularkan kepada orang-orang di sekitar kami. Berikan kepada kami kesempatan yang baik, Tuhan, untuk memperbaiki segala sesuatu yang kurang berkenan di hadapan Tuhan. Yang mungkin keraguan cinta kasih antara suami dan istri, keraguan pengharapan akan berkat-berkat Tuhan di tengah-tengah keluarga muda ini, Tuhan. Lewat perayaan Natal kami pada hari ini, kasih Tuhan akan kembali menghidupi keluarga kami, menjadi nyawa keluarga kami antara suami istri, orang tua dan anak-anak. Sehingga esok hari adalah hari yang baru bagi kami dengan semangat dan pengharapan yang baru. Dan Natal tahun ini menjadi Natal yang sangat istimewa, agar kami boleh menyambut Natal kami berikutnya dengan penuh semangat dan penuh pengharapan. Berkati gereja Tuhan, gereja HKBP Pasar Minggu yang telah melihat kebutuhan keluarga muda di tengah-tengah kehidupan kota metropolitan ini, Tuhan. Dan berikan hikmat, kebijaksanaan kepada setiap pelayan Tuhan di gereja ini untuk memberikan yang terbaik bagi pelayanan di tengah-tengah keluarga muda ini. Dan berkatilah setiap keluarga muda ini, Tuhan, dengan berkat-berkat yang luar biasa, secara rohani maupun secara jasmani, agar kehidupan iman mereka berjalan beriringan dengan kehidupan jasmani mereka, sehingga lewat keberadaan mereka pun nama Tuhan semakin dipermuliakan. Ampuni kami atas segala dosa kesalahan kami dan terimalah doa kami. Dalam nama Yesus kami berdoa. Amin. Kita bernyanyi dari buku nyanyian HKBP nomor 62 ayat 1 dan yang berikut. Kita mengumpulkan persembahan. Kita nyanyikan ayat 2, kita bangkit berdiri. Pujilah Tuhan, karena kasih setia-Nya telah dinyatakan kepada kita dan kepada dunia. Kristus telah lahir di dunia menyatakan pendamaian Allah dengan manusia. Setiap orang yang percaya kepada-Nya dibebaskan dari dosa dan maut. Beritakanlah Raja Damai telah lahir dan hiduplah dalam perdamaian dengan semua orang. Berdamailah dengan dirimu dan berdamailah dengan sesama. Saudara-saudara yang dikasihi Tuhan, kembalilah ke dalam kehidupan dan pelayananmu sehari-hari dalam damai dan sejahtera. Lakukanlah yang baik, jangan yang jahat, supaya engkau memperoleh berkat Tuhan. Mari kita sempurnakan doa dan ibadah kita. Kita bersama-sama mengucapkan doa Bapa Kami. Bapa kami yang di sorga, dikuduskanlah nama-Mu. Datanglah kerajaan-Mu, jadilah kehendak-Mu. Dan kemuliaan sampai selama-lamanya. Amin. Pulanglah dengan sejahtera dan terimalah berkat Tuhan. Tuhan memberkati engkau dan melindungi engkau. Tuhan menyinari engkau dengan wajah-Nya dan memberi engkau kasih karunia. Tuhan menghadapkan wajah-Nya kepadamu dan memberi engkau damai sejahtera. Horas ma di hita. Cek, cek. Cek, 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 satu, dua, tiga. Shalom, horas. Horas. Selamat Natal dan selamat datang, Amang Inang Pendeta, Amang dan Inang Parhalado, Amang Inang Dewan, serta keluarga muda HKBP Pasar Minggu. Selamat Natal. Selamat Natal. Wah, hari ini senang sekali kita bisa ada di sini semua. Puji Tuhan, kita sudah menyelesaikan ibadah tadi ya. Ibadah acara perayaan Natal keluarga muda HKBP Resort Pasar Minggu. Iya, ibadah pertama kali untuk keluarga muda nih, Uli. Ibadah perdana ya, Kak? Betul banget. Ini adalah Natal pertama dan Natal perdananya keluarga muda. Oke, ini kayak sesuatu yang baru nggak sih? Sesuatu yang baru karena sebelumnya juga pandemi, jadi biasanya kita ibadah mungkin lebih sering online. Hari ini kita bisa saling melihat, bertatapan langsung dengan keluarga muda HKBP Pasar Minggu. Betul, betul. Nah, sebelum kita nanti masuk hari ini, kita akan ada beberapa kegiatan, Kak. Ya. Ya kan ya? Karena ini adalah Natal perdana, jadi pastinya nanti akan ada beberapa acara yang akan kita saksikan pada hari ini. Betul. Dan jangan pulang dulu, ikuti acaranya sampai akhir karena akan banyak door prize juga. Betul. Dan acara-acara lain yang pastinya seru ya, Uli, ya. Nah, sebelum kita masuk ke acara berikutnya, perkenalkan dulu, biarkan kami memperkenalkan diri. Ini sesuatu yang baru nggak sih, Kak? Ya kan? Kalau kita udah temenan lama. Aku biasanya manggil Uli aja. Oh, iya, tapi kali ini kita datang ke Natal Keluarga Muda dengan sesuatu yang baru. Betul. Apa tuh, Kak Uli? Status yang baru. Oh, gitu. Biasanya aku memperkenalkan diri, namaku Uli Simorangkir, tapi sekarang aku pakai Nyonya. Oh, iya, iya. Jadi, biarkan aku memperkenalkan diri. Selamat malam, perkenalkan diriku, namaku adalah Nyonya Simanjuntak Uli boru Simorangkir. Dan kakakku? Aku Nyonya Hutagalung Manda boru Siahaan. Sebenarnya aku harusnya manggil Eda, tapi karena udah sering ketemu jadi panggil Uli aja ya. Kakak ya boleh ya. Oke. Nah, Kak Manda, di saat ini, malam hari ini, kita punya wajah-wajah yang sebenarnya nggak asing sih, Kak, ya, Kak? Bener nggak sih? Aku ada yang ngeliat teman-teman lama aku juga, tapi ada juga yang baru ngeliat hari ini, Uli. Bener-bener. Kalau aku sih yang pasti ngelihat adik-adik sekolah minggu. Oh iya, banyak ya. Aku mau sapa-sapa dulu, boleh kali ya? Boleh, silakan. Aku mau sebut nama yang tadi udah ada. Ada Bob, hai. Ada Jessa, hai Jessa, hai. Ada Michelle Turnip, halo. Halo. Tadi ada yang pas ibadah sempat bobo, ada Boni. Halo Boni. Ah, terus ada abang itu. Hai, terus ada siapa lagi ya? Tadi aku nyatet loh namanya, Kak. Ternyata banyak yang hari ini hadir. Saking banyaknya ya. Menemani papa dan mamanya. Dan ada juga yang ikut liturgi. Wah, yes, iya kan, tadi kita udah denger ya liturginya. Nah, Kak Manda, hari ini Kak Manda lihat deh, apa sih judul tema kita pada hari ini, Kak Manda? Tema hari ini cinta kasih Kristus yang menggerakkan persaudaraan. Persaudaraan. Aku nampaknya ingat sebuah lagu yang ada kata-kata persaudaraannya. Kak Manda tahu? Aku tahu, aku tahu. Mungkin kita bisa nyanyiin nanti. Oh, gimana, gimana? Saudaraku, kau sahabatku, tiada yang dapat memisahkan kita. Hari ini kurasa bahagia. Mari kita sama-sama menyanyikan sambil bangkit berdiri. Boleh? Amang, Inang, Eda, dan Ito boleh bangkit berdiri. Banyak sekali kado tuh, tadi ada lihat tuh kan, ada beberapa kado yang sudah disiapkan. Pasti tadi Amang, Inang, Eda dan Ito sudah bawa kado, benar kan? Kak Manda bawa kado? Bawa dong, bawa. Nah, tapi Kak, sebelum kita masuk nanti ke keraos kado, acara hari ini tidak akan berjalan dengan seperti ini, tidak akan berjalan lancar kalau tidak ada beberapa pihak-pihak yang ikut menyukseskannya dan ikut serta dalam melakukan hal ini. Benar sekali. Nah, kita mau mengundang beberapa amang dan inang untuk memberikan salam Natal dan kata sambutan Yang pertama, kami mengundang Ketua Natal Keluarga Muda, Amang Rio Situmorang, untuk mengucapkan selamat Natal. Silakan maju ke depan, Amang. Horas, selamat Natal buat kita semua. Dan selamat Natal juga buat jemaat dan keluarga muda yang menonton secara live streaming di rumah. Pertama, saya mengucapkan terima kasih yang sebesar-besarnya untuk seluruh keluarga muda yang hadir di sini. Sungguh sebuah atensi dan support yang luar biasa. Sehingga dengan berkat Tuhan, bahkan dengan keterbatasan dan kesederhanaan, kita bisa lakukan acara Natal Keluarga Muda perdana saat ini. Saya juga mengucapkan terima kasih yang sebesar-besarnya untuk seluruh tim yang sudah berpartisipasi. Tim multimedia dan dokumentasi, ketua naposo kita, Edward, sudah kau dengar tadi ya. Karena naposolah yang akan masuk nanti di punguan keluarga muda setelah kalian menikah. Tim security yang sudah menjaga gereja ini dari luar. Yanto dan Trisno. Siapa sih yang tidak kenal dengan mereka? Luar biasa pelayanan mereka di gereja kita ini. Kemudian tim pemusik, terima kasih sudah mau berkumpul dan melayani kembali di sini. Ya, terima kasih ya, tim pemusik. Nampaknya gereja ini sudah butuh studio musik. Ada amin? Oke. Kemudian tim koordinator kami, Inang Sandra boru Sidabutar, Kak Rita boru Panjaitan, Amang Sintua Hulman, Dewan Koinonia yang selalu support dan menemani punguan keluarga muda. Terima kasih untuk sudah mendengar suara kami. Bimbinglah kami terus supaya bisa melayani di keluarga kami masing-masing, di gereja ini maupun di masyarakat di sekitar kami. Terima kasih untuk gereja HKBP Pasar Minggu kita yang tercinta ini. Untuk Pendeta Resort Amang Sobok Simanjuntak, terima kasih. Pendeta Advent Tambun yang sudah repot membantu tim acara. Amang Martiar Sitorus dalam pelayanannya, dan juga Inang Pendeta Rospita boru Sihombing yang selalu setia mengurus anak-anak kami di sekolah minggu. Kami mengerti dan kami tahu usaha-usaha yang kalian lakukan di era pandemik ini supaya jemaat gereja HKBP Pasar Minggu tetap rindu untuk beribadah dan mendengarkan firman Tuhan. Terima kasih juga untuk para pelayan gereja, sintua-sintua kami, para dewan yang sangat mendukung punguan keluarga muda. Pelayanan kalian adalah bentuk cinta kasih untuk Tuhan dan untuk jemaat gereja kita ini. Amang Pendeta Tumpal Sitio, Amang Boru, terima kasih sudah datang dan menyampaikan firman hari ini. Iya, Amang Boru itu, Amang Boruku itu ya. Teruskanlah pelayanan Amang yang luar biasa di mana pun Amang ditugaskan. Kemudian tim panitia Natal Keluarga Muda, ya, sungguh sebuah kehormatan bisa bekerja sama dengan kalian semua. April, Mamak Sara dan laeku Simarmata, Pak Karamel dan Mamak Karamel, puji Tuhan Karamel sudah sehat. Kemudian Bapak Dokter Ricardo Tobing dan Ito Desi, Pak Boni, Mamak Boni, dan juga Mamak Bob, boru ni raja i. Terima kasih semua buat kerjasamanya. Apa sih punguan keluarga muda ini? Pasti itu yang ada di pikiran kita masing-masing. Dan saya juga berpikir seperti itu awalnya. Di gereja lain, HKBP, atau di luar HKBP, sudah banyak punguan sejenis yang sudah eksis dan berkembang. Kita keluarga muda atau jemaat juga pasti tahu. Saya coba sebutkan sedikit. Gereja Mawar Sharon, Betani, GPCC dengan bisnis community-nya, HKBP Rawamangun, HKBP Jatiwaringin, atau gereja lain. sudah memulai untuk keluarga muda zaman sekarang. Kita juga bisa. Gereja ini bisa. Gereja ini juga mampu untuk seperti itu. Jangan buat gereja HKBP kita ini seperti gereja numpang. Karena besarnya nama HKBP itu. Numpang menikah, numpang tardidi, numpang marguru, numpang sidi, dan sebagainya, dan sebagainya. Jadi, apa masalah yang kita biasa hadapi di keluarga muda? Apalagi di zaman sekarang? Parenting, hubungan suami istri, kesehatan, hubungan kita dengan orang tua kita, merawat orang tua kita yang masih hidup, dengan mertua kita, dengan anak-anak kita. Edukasi anak-anak kita dengan kita saja sudah berbeda, apalagi dengan zaman orang tua kita dulu. Situasi ekonomi, lapangan pekerjaan, usaha-usaha yang kita lakukan, dan masih banyak masalah-masalah lainnya. Saya saja yang baru 8 tahun usia pernikahan saya, sudah cukup banyak mengalami goncangan-goncangan tersebut. Dan kita keluarga muda juga pasti bisa merasakan apa itu namanya kecemasan, ketidakpastian akan hal-hal ke depan nantinya. Nah, di sinilah, di punguan inilah kita bisa saling membantu, saling sharing, saling menguatkan, saling mendoakan. Bahkan kita bisa mendapatkan teman seperti saudara sendiri. Ayo kita buat punguan keluarga muda ini menjadi hal yang positif. Tentunya dengan cinta kasih yang bisa mempererat persaudaraan dan persatuan kita dengan dasar firman Tuhan. Terakhir, di acara Natal kali ini saya mau membagi tiga hal yang penting. Yang pertama adalah jujur, yang kedua adalah komunikasi, yang ketiga adalah semangat. Jujur, kita harus jujur kepada diri kita sendiri. Jujur kalau kita tidak mampu. Jujur kalau kita butuh bantuan, butuh pertolongan. Karena Tuhan pasti akan menyediakan jalan. Dia pasti akan tunjukkan solusi. Percayalah bahwa semua masalah pasti ada jalan keluar. Komunikasi. Komunikasikanlah apa pun itu kepada Tuhan. Bicara dengan orang-orang yang kamu percayai. Jangan menunda-nunda untuk meminta maaf. Dan jangan takut untuk bicara kebenaran. Walaupun nanti kamu bisa tidak disukai. Jangan pendam masalah-masalahmu, selesaikanlah dengan baik. Dan jangan diam dengan idemu yang brilian itu. Dan jangan keraskan hatimu untuk perubahan yang positif. Semangat! Hati yang gembira adalah obat. Amin. Bagaimana caranya? Ya, semangat. Ya, kita harus semangat. Ya, semangat untuk selalu jujur. Semangat untuk berusaha berkomunikasi yang baik dengan siapa pun juga. Dan tentu termotivasilah untuk melakukan hal-hal yang positif. Jangan padamkan api semangat kita. Nyalakanlah terus itu dengan firman-firman Tuhan. Jadi, acara Natal Keluarga Muda yang perdana ini, makna kelahiran Tuhan kita Yesus Kristus di kandang domba, telah menjelaskan bahwa Tuhan Bapa di sorga itu sudah jujur bahwa Dia benar-benar mengasihi kita. Dan Dia terus mau berkomunikasi dengan kita. Sekotor apa pun dosa kita, sejauh apa pun kita dari Dia, Dia pasti kembali terus berkomunikasi dengan kita untuk memanggil kita. Dan yang pasti, Tuhan itu selalu memberikan kita semangat, support lewat firman-Nya, lewat hamba-hamba-Nya, bahkan lewat orang lain sekalipun. Supaya kita jemaat dan keluarga muda terus bisa tumbuh dalam iman demi kemuliaan nama-Nya. Ayo, kita eratkan rasa persaudaraan dan persatuan di antara keluarga muda dengan jujur, komunikasi yang baik, dan selalu semangat di situasi apa pun. Merry Christmas. God bless us all. Horas. Terima kasih, Amang Rio Situmorang. Selanjutnya, kami panggilkan Ketua Dewan Koinonia, Amang Sintua Hulman Simanjuntak, untuk memberikan kata sambutan. Shalom. Luar biasa keluarga muda sore hari ini. Tepuk tangan untuk keluarga muda. Terima kasih. Yang kami hormati Amang Pendeta Resort, Pendeta S. Simanjuntak. Yang kami hormati Amang Pendeta M. Sitorus. Yang kami hormati Amang Pendeta P.T. Sitio yang jauh-jauh datang ke Jakarta, balik kandang sementara ya. Yang kami hormati Amang Pendeta A. Tambun, yang kami hormati Inang Pendeta R. Boru Sihombing. Yang kami hormati Amang Inang Parhalado, begitu juga yang kami hormati Amang dan Inang yang hadir pada saat ini, serta yang kami kasihi Amang dan Inang keluarga muda gereja kita saat ini. Puji Tuhan, Natal perdana keluarga muda dapat berjalan dan terlaksana di tahun ini, walaupun masih dalam suasana pandemi COVID-19. Tidak menyurutkan semangat Amang dan Inang keluarga muda. Kami dari Dewan Koinonia sangat mengapresiasi semangat keluarga muda dan terbentuknya persekutuan pelayanan keluarga muda gereja kita ini, Gereja HKBP Pasar Minggu, yang diprakarsai Amang Pendeta Resort, Pendeta S. Simanjuntak, yang bernaung di bawah Dewan Koinonia, dan suatu kebanggaan untuk kita semua. Huria kita sangat mendukung persekutuan pelayanan keluarga muda ini, karena kalianlah, karena Amang Inanglah generasi di gereja kita ini. Kira-kira 5 sampai 10 tahun ke depan, kami sintua di gereja kita ini mungkin sudah banyak yang pensiun. Jadi kami sangat mengharapkan partisipasi dan tanggung jawab kalian untuk meneruskan pelayanan di gereja kita, HKBP Pasar Minggu ini. Mari berbuat untuk Tuhan. Sesuai dengan tema Natal hari ini, cinta kasih Kristus yang menggerakkan persaudaraan. Subtema, dengan sukacita perayaan Natal ini, marilah kita eratkan rasa kekeluargaan di antara seluruh keluarga muda. Karena kita adalah saudara di dalam Kristus, maka kami yakin persekutuan pelayanan keluarga muda ini akan selalu kompak ke depan membangun pelayanan di gereja kita ini dan bisa sharing sesama keluarga muda dan saling mengasihi. Akhir kata kami sampaikan, selamat untuk keluarga muda, tetap setia dan semangat memuji Tuhan. Selamat Hari Natal 25 Desember 2021. Tuhan memberkati. Horas. Selanjutnya, kita akan mendengarkan salam Natal dan kata sambutan dari Koordinator Keluarga Muda, Inang Sandra boru Sidabutar. Horas. Selamat Natal bagi kita semua. Amang dan Inang, sebelum saya memulai kata sambutan saya, saya akan memanggil ke depan sesama pelayan keluarga muda, yaitu Inang Sintua Rita boru Panjaitan, silakan Inang. Inang Dorsinta Sumbayak, silakan Inang ke depan. Dan Inang Iko Simanjuntak, apakah sudah hadir? Silakan. Inilah kami, Amang dan Inang, pelayan keluarga muda HKBP Pasar Minggu. Yang saya hormati Amang Pendeta Resort, Amang Pendeta Sobok Simanjuntak. Yang saya hormati Amang Pendeta Tumpal Petrus Sitio yang membawakan firman pada hari ini. Yang saya hormati Amang Pendeta Matiar Sitorus. Yang saya hormati Inang Pendeta Rospita boru Sihombing. Yang saya hormati Amang Pendeta Advent Tambun. Yang saya hormati Inang Pardihutani Pandita yang hadir di sini. Yang saya hormati Ketua Dewan Koinonia, Amang Sintua Hulman Simanjuntak, dan seluruh anggota Dewan Koinonia. Yang saya hormati parhalado HKBP Pasar Minggu. Yang saya hormati Amang Ketua Panitia, Amang Rio Situmorang dan seluruh jajaran panitia. Yang saya hormati dan kasihi Amang dan Inang, adik-adik kami, anggota keluarga muda yang mengikuti ibadah Natal secara langsung di gedung gereja ini dan yang mengikutinya secara live streaming di rumah masing-masing, dan yang saya hormati dan kasihi seluruh jemaat, Amang dan Inang yang beribadah di gereja pada hari ini. Puji syukur kepada Tuhan atas berkat-Nya, Natal Keluarga Muda HKBP Pasar Minggu bisa terlaksana pada hari ini. Amang dan Inang, kalau kita flashback ke belakang, keluarga muda ini terbentuk salah satunya adalah karena kegelisahan para orang tua, terutama para ibu, ibu-ibu HKBP Pasar Minggu yang selalu mengungkapkan keinginan hatinya, kegelisahannya pada saat sharing di sermon punguan perempuan, agar anak-anak kami setelah berumah tangga akan tetap menjadi warga HKBP dan tetap menjadi anggota gereja HKBP. Oleh karena itu, diadakan webinar khusus bagi ibu-ibu muda dengan usia pernikahan di bawah 15 tahun di Parheheon Parompuan pada bulan Mei yang lalu. Kemudian, dengan arahan serta dukungan dan diprakasai sepenuhnya oleh Pendeta Resort HKBP Pasar Minggu, Amang Pendeta Sobok Simanjuntak, dan seluruh pendeta dan anggota Dewan Koinonia serta parhalado untuk dibentuk suatu punguan komunitas baru, yaitu keluarga muda. 6 bulan telah terbentuk dengan berbagai kegiatan, dan hari ini kita bersukacita dengan diadakannya Natal Keluarga Muda. Dengan kehadiran begitu banyak anggota keluarga muda beserta anak-anak di gereja dan yang mengikutinya dengan live streaming di rumah masing-masing. Amang dan Inang anggota keluarga muda, kami sebagai pelayan keluarga muda mengharapkan bahwa kebersamaan ini bukan hanya sampai di sini saja, di hari ini saja, tetapi tentunya akan berlanjut dengan bertambahnya anggota keluarga muda. Silakan mendaftar, Amang dan Inang, bagi yang belum terdaftar sebagai anggota aktif keluarga muda. Di sini ada pengurus, Silakan mendaftar, Amang dan Inang. Amang dan Inang, Natal ini bukan hanya suatu pesta yang sangat meriah dan setelah itu berlalu begitu saja. Kita semua mengharapkan bahwa anggota keluarga muda inilah yang menjadi penerus, pelayan, pengurus dalam kegiatan pelayanan apa pun di gereja HKBP Pasar Minggu, ataupun terlibat dalam kepanitiaan-kepanitiaan. Karena kami percaya, keluarga muda ini adalah kumpulan orang-orang yang berpikiran maju, orang-orang yang terbeban memberikan yang terbaik untuk gereja, orang-orang yang rendah hati, meskipun saya yakin semua mempunyai potensi yang luar biasa pada diri masing-masing. Ke depan, kita akan buat program selain tentang bagaimana pendidikan terhadap anak, meningkatkan perekonomian, tetapi juga yang terpenting adalah pendampingan. Lalu mengetahui apa yang dimaksud dengan bergereja. Bagaimana anggota keluarga muda menjadi warga jemaat yang selalu mendukung program-program dari HKBP Pasar Minggu dan bukan menjadi suatu punguan yang eksklusif, melainkan nantinya jika tiba waktunya akan membaur ke dalam seksi ama dan seksi perempuan dan bersama-sama memberikan yang terbaik bagi kemajuan pelayanan di gereja HKBP Pasar Minggu. Amang dan Inang, akhir kata, atas nama pelayan keluarga muda, saya mengucapkan terima kasih sebesar-besarnya kepada panitia yang diketuai Amang Rio Situmorang dan seluruh jajaran panitia yang telah sungguh-sungguh sangat bersemangat mempersiapkan acara Natal perdana ini. Dan saya lihat persiapannya sungguh matang. Terlihat bagaimana jika orang-orang muda kreatif mempersiapkan suatu acara. Terima kasih, Amang. Akhir kata, kami atas nama pelayan keluarga muda menunggu karya-karya selanjutnya. Keluarga muda HKBP Pasar Minggu harus menjadi berkat bagi sesama. Terima kasih. Selamat Natal. Tuhan Yesus memberkati. Selanjutnya, kami persilahkan kepada Amang Pendeta Sobok Simanjuntak untuk memberikan bimbingan pastoral. Shalom. Horas. Jahubu. Majuajua. Anggo bahasa Arab ma rap pola dohonon ate. Iya. Jadi, na hinormatan sude dongan pandita dison, lumobi amang pandita sitio. Ala memang na hupangido do nasida marjamita di borngin on. Dao do nasida ro sian Tarutung ate. Biasana tingki kantor pusat au songon melayani, 3 taon lobi otik au di kantor pusat sebagai kepala biro. Biasana molo ro hami daba manguluhon Natal tu huria-huria, luar biasa do. Laho mulak iba tor ipataru do bagak-bagak. Jadi annon so tung so bagak ipataru hamu pandita umum, ba i do da molo parkantor pusat. Saya sudah alami dong. Jadi biasana molo parkantor pusat i ro memimpin Natal, tor bagak do iba ijalangi laho mulak. Ala parkantor pusat iba kan. Iya, catatan ma i di hamu angka keluarga muda na energik ate. I do. Jadi, untuk seluruh keluarga muda di sini, terima kasih atas kata-kata sambutan yang telah disampaikan oleh Ketua Dewan, Ketua Natal, dan koordinator pendamping pelayanan keluarga muda di gereja kita, Inang Sandra. Mungkin tidak semuanya kita waktu pelayanan ini di-launching 12 Juni kemarin, karena begitu saya sampai tahun lalu di gereja ini, hal yang saya ungkapkan secara lisan, adalah soal bagaimana kita memikirkan gereja ini, memikirkan pelayanan khusus keluarga muda. Kalau di HKBP ada persekutuan lansia, kenapa tidak ada persekutuan keluarga muda? Hape lansia na laho borhat nama tu Situmandok, kan? Hape mamikiri keluarga muda ndang adong. Nah, gitu. Jadi ada sedikit ketimpangan di situ. Kalau gereja kita memikirkan lansia, kenapa tidak dipikirkan keluarga muda? Nah, ada beberapa dulu menjadi pergumulan, bukan hanya setahun, 2 tahun, bahkan 10 tahun, ketika HKBP mau jubileum 150 tahun, tahun 2011, hasil penelitian dari UHN, Universitas HKBP Nommensen, beberapa canangan-canangan jangka panjang yang sangat luar biasa yang harus dilihat dalam pelayanan HKBP, yaitu kalangan muda mahasiswa, dan salah satu dari situ adalah keluarga muda, yang seringnya menjadi alasan-alasan yang tidak masuk di akal untuk bisa nomaden, dan bahkan bukan hanya nomaden, berpindah-pindah beribadah, tetapi ada juga yang menjadi eksodus, lari. Walaupun alasan itu kurang masuk di akal dari sudut pandang kerohanian secara sudut gerejani. Nah, untuk menampung aspirasi itu, walau pada launching pelayanan ini kita tidak semua hadir, sebenarnya ada tulisan singkat saya buat, latar belakang pemikiran kami tentang pentingnya pelayanan keluarga muda ini, nanti akan saya share kembali di grup keluarga muda. Dan ini telah di-launching resmi, memiliki satu motto. Coba berdiri satu orang yang tahu motto pelayanan keluarga muda HKBP Pasar Minggu. Ba ndang hamu mamboto, kan? Berarti ndang diputar hamu nanggo pala YouTube na i. Tetapi aku dan seisi rumahku, kami akan beribadah kepada Tuhan. Josua 24 ayat 15c. Itu menjadi motto pelayanan keluarga muda. Dan itu tidak bisa hilang karena dia ada di YouTube gereja kita. Dan pada saat itu ada lima bidang yang harus dijangkau pelayanan ini. Pertama itu bidang kerohanian, personelnya tu sudah ada, yaitu Sintua Bernardo Sitompul, boru Hutasoit, dan Doktor Ricardo Lumbantobing Desi, boru Nainggolan. Jongjong jo hamu di tempat. Ya, molo hujou jongjong di tempat. On ma bidang kerohanian. Ya. Yang kedua bidang sosial, hundul ma hamu. Unang hansitan annon hamu ate. Bidang sosial, karena keterbatasan personil kemarin waktu launching ini masih kosong. Padahal ini tadi sekilas baru masuk kami, saya katakan kepada pendamping yang diketuai, dikoordinatori Inang Sandra, saya bilang, di bidang sosial yang paling harus kita bergerak tahun depan. Biar kita memahami apa arti bergereja ini, apa arti Kristen ini. Kalau Amang Sitio tadi dalam khotbah dikatakan, agape itu bukan penting dibahas-bahas, bukan untuk dipersoalkan, bukan bahasa atau bahasa-bahasa verbal, tetapi adalah action. Kasih itu adalah action, tindakan langsung, sama seperti Kristus yang lahir ke dunia ini, Yohanes 3 ayat 16. Jadi dia adalah aksi. Bagaimana kita memahami arti kehidupan kita ini sebagai keluarga Kristen, Amang Inang? Molo dilehon Debata tu ho nuaeng jabatan, laho tu dia do i? Ndang antusanmu i, molo ndang tangkas hita mangolu di bagasan pangantusion songon halak Kristen. Kalau dikasih Tuhan sama kamu harta, kamu tidak akan pernah bisa mengerti untuk apa Tuhan titipkan harta itu sama kamu. I do umbahen godang jolma marsak laho mate. Gelisah. Karena apa? Terlalu banyak hartanya dipikirkan. Jadi dia gelisah. Sebagai orang Kristen, kita harus memahami arti semua yang diberikan Tuhan kepada kita. Di sini kita akan terdidik. Nah, Bidang yang kedua, bidang sosial belum, dan harapan saya harus ada partangiangan bona taon kita ya. Setuju? Sude jo keluarga muda, setuju do hita adong partangiangan bona taon? Ya. Molo moru annon Januari on ndang level 3 be Covid on, huizinhon pe annon adong keyboard, organ tunggal da. Tapi kita harus bona taon sekaligus melengkapi ini nanti. Bidang sosial masih kebetulan kemarin kekosongan. Bidang seni dan budaya. Bidang seni dan budaya kemarin ini sudah tentu orangnya, yaitu keluarga Partogi Samosir boru Panggabean, keluarga Samuel Siregar Aditya boru Nababan. Jongjong jo hamu, i dia do nuaeng on? Adong do ro? On ma. Ini bidang seni dan budaya. Ya. Iya. Baru hundul ma hamu. Dung i hubungan masyarakat. Nah, ini pengembangan keluar, ya. Amang T. Simarmata Aprilia boru Sihaloho dan keluarga Ariel Sinurat Lita boru Sitohang. I dia nasida? Ndang ro? Oh, ro do hape. Nih. Laho holan nasida ro, hundul ma amang. Dung i bidang ekonomi kreatif. Ya, bidang ekonomi kreatif, keluarga Geral Panggabean, Laura boru Silalahi, keluarga Rio Situmorang boru Pardede. Jongjong jo hamu, asa itanda. Angka on ma, angka na mamingkiri hamoraon ma on. Asa mora hita sude, hundul ma hamu. Bagaimana kita saling bisa bergerak di dalam bidang ekonomi. Boha do saling menolong hita on. Dan ini yang penting dikembangkan nanti Rio sama Panggabean. Penting dasar Alkitabnya. Coba kalian baca, kalian berdua baca Kisah Rasul 2. Bagaimana sebenarnya cara hidup jemaat mula-mula? Bagaimana cara hidup jemaat mula-mula? Semua berbagi kasih, saling pelayanan kasih, harta mereka juga merasa saling milik bersama, berbagi. Tidak bisa salah satu dari anggota tubuh itu yang menderita. Itu dasar Alkitabiahnya nanti. Harapan kita ke depan, tahun depan, semoga pandemi ini menurun, kita bisa lagi untuk melakukan aksi-aksi sesama kita dan semakin bisa menumbuhkembangkan sesuai dengan harapan-harapan yang telah dituangkan dalam saat launching pelayanan keluarga muda ini. Yang kedua, bagi kita semua. Ini adalah terobosan baru di tahun 2021 ini, yang walaupun saya angkat dan saya canangkan di tahun 2020, dan terpaksa harus jatuh kepada Dewan Koinonia sebagai penanggung jawab, dan ada tim yang sudah saya SK-kan, surat penugasan untuk mendampingi pelayanan ini. Ya, tahun depan kami berharap bukan hanya sekadar bersekutu seperti ini, tetapi mungkin akan dikembangkan baik dalam hal forum diskusi, baik pengembangan untuk mengetahui masalah satu-satu keluarga dan memberikan solusi satu dengan yang lain. Adong do rohangku, sude na ro borngin on, marpoto ma jo hamu, dison pe taho annon sasakeluarga. Asa dibaen jo video klipmi setiap video klipmi keluarga on. Keluarga on, boru on, alamatna dison. Jadi ada nanti video klip setiap bisa kita putar. Nah, kalau ada yang tambah atau di grup itu nanti dimasukkan, on ma hami sakeluarga tinggal dison on. Biar saling mengenal. Ai yakin do au ndang masitandaan dope hamu. Haru au ndang adong hutanda hamu. Iya. Ndang maol dope. Ndang adong 3% ma hamu na boi hutanda hami nuaeng. Jadi harapan kami, ini tahun ini menjadi satu gebrakan-gebrakan yang baru. Dan saya harus sampaikan saat ini, walaupun belum rapat huria tanggal 26 Desember, tahun depan juga kita akan membuat salah satu terobosan yang baru lagi. Molo suntuk pe angka dongan ndang boi diurupi pingkiran nami on, ba boha bahenon ate. Alai anggo hami songon pandita na melayani di huria on, ingkon lehonon nami do tetap angka inovasi-inovasi pelayanan yang baru untuk menumbuh kembangkan dohot menampung sude aspirasi parhuriaon. Tahun depan ibadah pukul 18, jam 18 atau jam 6 sore telah saya sampaikan dan kami seluruh majelis dalam rapat parhalado telah setuju. Ibadah jam 6 sore itu harus menjadi ibadah khusus. Sama seperti yang telah dilakukan gereja-gereja kita di sini, seperti Tebet, Jatiwaringin, Rawamangun, dan sampai sekarang saya masih menunggu karena harus saya tugasi tim ibadah namanya. Kalau di pendamping pelayanan keluarga muda ada, di tim ibadah khusus itu juga harus saya tugasi ada beberapa orang yang bertanggung jawab menjadi tim ibadah khusus sore. Jadi hanya dua nanti ibadah konvensional, pagi dan siang, dan sore itu menjadi ibadah khusus bagi kita. Saya berharap keluarga muda juga harus berpartisipasi di situ. Jadi ndang adong baen alasanmu tu mall ma jo hami marminggu, manang tu hotel ma jo hami marminggu, inna. Unang be adong alasan na songon i. Karena kerohanian ini bukan soal enak. Nah, kita bukan mencari enak, di sana enak, di sini tak enak. Nah, kalau kita berpikir seperti itu, tentu Tuhan tidak enak. Ya. Tentu Tuhan tidak enak karena kita bukan mau mencari Tuhan itu bukan untuk mengenakkan dan menyenangkan hati kita, tapi bagaimana kita untuk menyenangkan hati Tuhan. Jadi tahun depan gereja kita resmi, kalau bisa ditampung ya, tapi saya menunggu dari marturia sekarang gimana responnya. Tahun depan kita telah membuat ibadah khusus, ibadah sore. Yang terakhir, saya mengajak keluarga muda ini memiliki cara pandang dan wawasan yang luas tentang hidup bergereja. Saya katakan begini, ada satu pemikiran yang sangat sering ortodoks, dan ini sering timbul di kawasan kita ber-HKBP. Ini yang membuat kita tidak bisa bertransformasi, tidak bisa berinovasi. Ada sering menjadi semboyan atau perkataan-perkataan yang sering saya katakan itu adalah hal-hal yang ortodoks dalam kehidupan bergereja. Dia ma i. Asa lolo ma jolma mandok songon on. Dan ini jangan ada lagi bagi keluarga muda. Ai anggo pandita i na marlaho ro do i. Hita hot do dison, ninna. Ini adalah pemikiran yang ortodoks, yang tidak mau bertransformasi dan berinovasi. Jadi ala laho pandita i, pasombuon ma na sega i sega, pasombuon ma na sala i sala. Itu adalah pemikiran parhuriaon yang sangat-sangat ortodoks, yang tidak mau berinovasi, yang tidak mau maju. Laho nama sitio i, hita ison do, jadi alani ma hita, ninna. Jadi kita biarkan yang salah. Kita biarkan yang tidak baik. Kapan berubah, bertransformasi? Itu adalah gaya-gaya dan pola pikir yang ortodoks dalam cara pandang hidup bergereja. Jadi ujungna songon i ma annon torus, songon i ma torus, songon i ma torus, songon i ma torus. Itu adalah gaya-gaya kehidupan bergereja, pola pikir saya menyatakan sangat ortodoks. Jadi kapan? Karena dunia terus berubah. Berteologi juga tetap berubah. Gereja juga tetap berkembang cara pandang dan pelayanannya. Ini harus saya tanamkan kepada para keluarga muda. Unang ortodoks parhuriaonta, tapi harus mau berinovasi. Harus mau melihat pelayanan yang lebih besar ke depan. Harus mampu melihat gereja itu apa. Menjadi orang Kristen itu apa. So tung holong rohamu tu ahu ala marga Simanjuntak hamu. Ala Simanjuntak ahu. Itu merusak. Katakan ya kalau ya, katakan salah kalau salah. Orang Kristen itu punya pakta integritas. Punya pakta integritas. Yesus tidak pernah pro dengan yang salah. Itu pakta integritas orang Kristen. Jadi unang antong asa huta do hami, lambung jabungku. Babi, sega ni bada bah. Bah, andigan do berubah. Kapan ada yang baru? Donganku do i da ba. Nah, itu makanya bagus kalau di gereja itu banyak kumpulan-kumpulan koor, bagus. Tapi jangan salah. Ini juga menjadi penelitian sekarang. Benar bagus gereja atau enggak? Jawabannya belum tentu. Ai boi do songon on, sian punguan A, marsanding isi, pinda tu san. Marsanding ison, pinda tu san. Sai marsanding isan, mulak muse tu so. Holan songon i ma ulaonna, molo nang idohot ibana sude. Harus punya pakta integritas. Jadi gabe boi do nomaden berpindah-pindah. Tampungonna do i antong isan. Ah, dok ma tu hita, inna. Sai muse marbada isi, ah, tamba hita logu dua, hurang hita nuaeng, inna. Marbada isi, ro tu so. Tidak ada pakta integritas. Orang percaya tidak seperti itu. Mudah-mudahan bagi para kami majelis tidak harus semakin mendalami ini. Harus memberikan cerminan pakta integritas bergereja itu apa. Harapan saya bagi keluarga muda, harus semakin cerah. HKBP Pasar Minggu berada di tangan kalian. Kalau di Amerika Serikat dikatakan usia sukses itu sampai 45 tahun. Tapi umumnya di negara Asia, usia sukses sampai usia 50. Molo lewat 50, nga mulai be moru. Ndang tolap me be berkarya. Molo naeng berhasil hian pe belum tentu. Sonari hita pada pas usia-usia energik berpikir yang baik. Amin. Pas usia-usia sukses ma hamu sonari, termasuk au. Jadi mungkin molo nga 50 taon au 3 taon nai, moru nama tong. Ai boha do pandita nami, inna, hamu ma. Songon on do pandita nami, olo, nga olo, nga lam turun ma tong. Molo naeng boi dope. Nah, sekarang kita bisa. Sekarang waktunya kita berbenah sukses. Mumpung Tuhan memberikan, ingkon parsiajaranta do tong usia sukses itu di mana, triknya di mana. Usia 50 tahun nga be antong, nga mulai be. Sudah menurun itu. Memang dari sudut daya pikir seperti itu. Bahkan ada orang berkata, di atas 50 tahun mengimplementasikan kesuksesan itu. Mangalean nama hita annon molo di atas 50 tahun, gabe narasumber, pemikir, molo dilehon Debata hamoraon, mangalean i, memberikan kepada orang lain dan lain-lain sebagainya. Harapan saya kepada keluarga muda Pasar Minggu, molo ganjang pe au, boha baenon, ate. Harapan saya, jangan hanya di Natal ini kita bersama. Ya, tapi mari tahun depan, walau kita tidak bisa nanti tatap muka, tetap akan kita bertemu minimal melalui Zoom. Seminar juga bisa melalui Zoom, mangapuli pe nga boi melalui Zoom, berbagi sosial pe nga boi melalui Zoom, ai sude nuaeng m-banking nga mardalan. Ndang adong be nuaeng, ndang ingkon tatap muka be sude, tapi tetap persekutuan bisa berjalan. Apalagi kita di kalangan generasi muda, keluarga muda, tentu segala fasilitas kecanggihan teknologi bisa kita manfaatkan untuk pelayanan kerjaan Tuhan. Sukses keluarga muda. Horas. Terima kasih kepada Amang dan Inang yang sudah memberikan salam Natal dan juga kata sambutan untuk kita semua pada hari ini ya. Nah, tadi aku jadi tahu, Kak Manda, kalau keluarga muda HKBP Pasar Minggu itu punya moto atau slogan. Tadi yang disebutkan sama Amang Pendeta Subuk Simanjuntak, yaitu dari, aku tadi catat sebentar ya, lupa. Yosua 24 ayat 15, "Tetapi aku dan seisi rumahku, kami akan beribadah kepada Tuhan." Ini adalah sebuah ajakan panggilan Tuhan nih, Kak. Nah, kita, Kak Manda, mau ajak Amang, Inang, Eda, dan Ito sekalian untuk sama-sama nyanyi sekaligus menanggapi ajakan ini. Yes, kita akan nyanyi. Nyanyian ini sekaligus perkenalan juga. Betul. Jadi nanti aku akan jalan, lalu dari keluarga muda akan menjawab atau merespon dari nyanyian aku. Mungkin kasih contoh dulu, Uli. Contoh dulu. Nah. Kak Manda tahu lagu yang Tuhan Memanggil Namamu? Tahu itu ya? Coba Kak Manda dulu yang, Kak Uli, nadanya salah. Ah, salah ya? Gimana, gimana? Coba, Kak, kasih musiknya, Kak. Oh. iya, itu. Itu maksud aku. Oke, oke. Aku kasih contoh ya. Contoh, Kak Manda. Iya. Tuhan memanggil namamu, keluarga muda. Tuhan memanggil namamu, keluarga muda. Keluarga muda, apa jawabmu? Tuhan memanggil namamu. Keluarga Simanjuntak, boru Simorangkir. Hujawab ya, ya, ya. Hujawab ya, ya, ya. Hujawab ya Tuhan, hujawab ya Tuhan, hujawab ya. Kita nyanyikan satu kali lagi bersama-sama ya. Tuhan memanggil namamu. Tuhan memanggil namamu. Keluarga muda, apa jawabmu? Tuhan memanggil namamu. Hujawab ya, ya. Hujawab ya, ya. Kakak Uli nyanyiin satu kali lagi nanti ya. Hujawab ya, ya, ya. Hujawab ya Tuhan, hujawab ya Tuhan, hujawab ya, ya, ya. Tuhan memanggil. Tuhan memanggil namamu, keluarga muda. Tuhan memanggil namamu, keluarga muda. Keluarga muda, apa jawabmu? Tuhan memanggil namamu. Keluarga Turnip, boru Situmorang. Boleh berdiri? Ya, ya. Hujawab ya, ya, ya. Hujawab ya Tuhan, hujawab ya Tuhan, hujawab ya, ya, ya. Terima kasih. Ada Michelle juga sama kakak hadir di situ. Wah, Kak Manda, berarti tadi kita udah kenalan dengan keluarga Turnip boru Situmorang. Situmorang. Kali ini setelah kita tadi kenalan satu kali, ini sesuatu yang kita tunggu-tunggu nih, Kak. Ini urutannya sebenarnya hadiah semua, Uli. Iya, bener juga. Banyak banget. Jadi kita mulai dari cross kado ya. Kita mulai dari cross kado. Aku punya nama Amang, Inang, Eda, dan Ito yang hadir pada hari ini. Nanti aku akan sebutkan namanya, kita undang untuk maju ke depan dan akan ambil kado dari, apa, ambil nomor dari kocokan yang sudah kita sediakan. Dari panitia nanti akan memberikan kadonya. Betul. Silakan Uli dipanggil. Aku langsung panggil lima keluarga. Yang pertama keluarga Rio Situmorang, Leti boru Pardede. Kedua, Sintua Rita Panjaitan. Ketiga, Sintua B Sitompul boru Hutasoit. Keempat, keluarga Joni Sitorus boru Pardede. Kelima, keluarga Tupak Simarmata April boru Silalaho. Yang aku sebutkan namanya boleh maju ke depan. Nah, ini dia. Kado kita, Kak, undian kita. Nggak apa-apa. Kak Manda boleh. Langsung aja. Langsung, langsung. Oke. Yang pertama boleh dari Amang. Silakan. Ya, boleh. Udah dikocok sih sebenarnya, langsung ambil. Silakan. Ini kayak kalau makin lama berarti kayak makin besar. Amang boleh dibuka, Amang dapat nomor berapa? Nomor berapa ya? Jeng, jeng, jeng. Nggak rumus matematika kalau Amang agak cepat sih, boleh gitu. Cek, cek, cek. 39. Berarti Amang dapat nomor 39, nanti diambilin sama Ina nomor 36. Amang nomor 34, 31, dan 46. Jadi berapa aja, Kak Uli? Kenapa, Kak? Ya, terima kasih. Terima kasih. Kita langsung panggil yang berikutnya aja, Kak. Apa? Langsung panggil yang berikutnya. Iya. Terus kado yang berikutnya, aku undang untuk maju ke depan ada keluarga Samuel Dongoran Siregar, Aditya boru Nababan. Yang kedua, keluarga Ricardo Tobing, Desi boru Nainggolan. Nah, ini keluarga Kak Manda nih, keluarga Hutagalung, Manda boru Siahaan. Lalu keluarga Alex Nainggolan. dari sini ya. Siap. Silakan. Silakan dibuka nomor-nomornya. Nomor yang dapat adalah nomor 33, boleh diklaim langsung katanya. Nomor 32, klaim langsung. Nomor 26, apa mau diambil tadi, Bang? Nomor 45. Oke, terima kasih. Silakan diambil kadonya dan mungkin kita bisa lanjut lagi, Uli. Kita lanjut lagi. Karena banyak sekali ya yang datang hari ini. Ada satu keluarga yang bawa tiga kado tadi, Kak. Berarti mama, papa, sama anak juga bawa tiga-tiganya. Selanjutnya aku mau panggil ke depan Kak Amanda, boleh dibantu. Keluarga Gerald Panggabean, Laura boru Silalahi, keluarga Ricardo Tambun, Nita boru Aritonang, keluarga Sintua Ido Hutabarat, Inang Sandra boru Sidabutar, keluarga Ariel Sinurat, Lita boru Sitohang, dan keluarga Situmorang, Krista boru Simanjuntak. Ya, boleh maju ke depan yang tadi namanya sudah disebutkan. Oke, aku langsung bagi aja ya. Silakan diambil pas undiannya. Oh ya, sorry. Silakan. Iya, klaim nomor berapa? 15. Kado nomor 15. Abang nomor berapa? 38. Silakan dibuka. Silakan diambil. Inang Sandra nomor berapa? 48. Nomor 24. Satu lagi. Kamu nomor berapa? 5. Yeay. Wah, Kak Amanda, masih banyak nih di list aku nih. Oh, coba itu ada foto siapa ya? Oh. Nah, baiklah. Amang Inang, Eda dan Ito yang sudah mendapatkan kado, ternyata masih banyak nih, Kak, kado-kado yang ada di kita. Oke, aku mau kenalan lagi, cuman tadi ternyata Michelle-nya lagi jalan ke belakang. Tadinya aku pengennya Michelle nyanyi juga gitu. Kita boleh nyanyi sekali lagi ya? Boleh. Lagi foto. Tuhan Memanggil Namamu. Ada yang dapat kado besar, ada yang dapat kado kecil, tapi namanya cross kado ya, Kak. Betul. Tukar kado. Ada yang bawa tiga, bukan cuma satu loh, bawa tiga, bawa dua. Nah, kita mau kenalan lagi sama Anda. Tuhan memanggil namamu, keluarga muda. Tuhan memanggil namamu, keluarga muda. Keluarga muda, apa jawabmu? Tuhan memanggil namamu. Ya, ya, ya. Ku jawab ya, ya, ya. Ku jawab ya Tuhan, ku jawab ya Tuhan, ku jawab ya, ya, ya. Terima kasih. Ini dengan keluarga Marpaung boru Sianipar. Sianipar. Halo. Nah, berikutnya kita mau bagi kado lagi, Kak Manda. Lanjut aja ya, lanjut, kita lanjut. Kadonya ya. Tapi sebelumnya, tadi aku dapat pesan dari panitia bahwa nanti akan dibagikan makanan, namun Amang Inang, Eda dan Ito jangan pulang dulu karena kita masih ada door prize setelah ini. Dan tolong makanan yang diberikan disimpan dan dimakan di rumah ya, jangan dimakan di dalam ruangan ibadah. Baiklah, selanjutnya aku mau memanggil keluarga yang berikutnya. Yang berikutnya adalah keluarga Hari Butarbutar, Esra boru Simanjuntak, keluarga Jimmy Marpaung, Anissa boru Sianipar, keluarga Sinurat boru Gultom, keluarga Tommy Nainggolan, Caroline boru Sibarani, lalu keluarga Habrin Turnip boru Situmorang, keluarga Pendeta Sitio boru Simangunsong. Wah, silakan maju ke depan. Undian, undian. Kita silakan. Silakan diambil. Silakan. Oh, nomor 50. Abang, dapat nomor 22. Inang dapat nomor 41. Nomor 4, boleh langsung diklaim hadiahnya. Wah, ini Kak Michelle dapat nomor berapa, Kak? 29. Boleh langsung diklaim sebelah sana. Kak Michelle nomor 29 ya, ambil ya, Kak. Silakan, Inang, iya. Ambil dua aja. Ini dia. Udah ambil belum, Bang? Ambil dua ya. Ambil. Satu-satu. Oke, karena Amang dan Inang Pendeta bawa dua kado, bawa dua kado. Jadi bawa ini dua. Kakak, abang kapan? Nomor berapa? 9. 9. Satu lagi? 42. 42, yeay. Terima kasih. Boleh langsung diklaim kadonya. Ambil, ambil kado, ambil kado. Makasih, Nang. Keluarga Hutabarat boru Sibuea, silakan maju ke depan. Lalu keluarga Donoan Purba, keluarga Hutapea, keluarga Patih Hutapea. Lalu selanjutnya keluarga Tinambonan boru Pangaribuan dan keluarga Amang Pendeta Tambun boru Simanjuntak. Silakan diambil. Cek. Nomor berapa? Nomor 30, silakan diambil kadonya. Inang nomor 23, silakan diambil, Inang. Nomor 34, silakan diambil. Ada berapa, Amang? Amang bawa banyak ya, Amang? Nomor 11, 21, sorry. 21 dan 37. Terima kasih, Amang. Silakan diambil kadonya. Tinggal tiga lagi, Kak Uli. Jadi kita panggil aja. Selanjutnya ada Sorry ya, tinggal dua lagi, keluarga Lumban Batu boru Tambunan dan keluarga Tommy Simanjuntak boru Simorangkir. Tadi ada yang mungkin bawa kadonya dua tapi ngambil undiannya satu. Yang mungkin bawanya satu, boleh diambil lagi nomornya ya. Nomor 17, silakan itu diambil kadonya. Nomor 14, oke, terima kasih, silakan diambil kadonya. Oke, di sini kita sekalian. Nggak denger. Kakak bukan? Satu lagi ya, sorry belum masuk ke data, mungkin keluarga Sitorus boru Pangaribuan. Nggak apa-apa. Silakan diambil, Kakak. Sambil kita membagi-bagikan goodie bag ya. Dan dimohon untuk eda, ito dan adik-adik semua, amang dan inang, supaya makanannya tidak dimakan di dalam ruangan ya. Oke, nomor 12. Terima kasih, Kak, silakan diambil kadonya. Udah habis, Uli? Cross kado udah selesai? Cek. Oke, nah, nampaknya semuanya sudah dapat kado nih, Kak. Wah, itu ada yang dapat yang besar, ada yang, iya. Ada yang besar, ada yang kecil. Ada yang tadi ke sini bawa yang kecil, pulang dapat yang gede gitu. Nggak tahu tuh isinya sebenarnya gede juga atau bungkusnya doang yang gede. Benar, benar. Nah, tapi apa pun bentuk kadonya, kita pastikan kita pasti bersukacita. Benar nggak? Betul sekali. Dan kita sebentar lagi akan menyaksikan, sebelum acara Natal ini pastinya karena yang kita tahu ya, puji syukur kita terbentuk keluarga muda, pastinya ada momen-momen yang terekam atau tergambar di foto dalam proses pembentukan sampai dengan Natal pada hari ini. Mari sama-sama kita saksikan dokumenter dari keluarga muda. Nggak ada suara. Ya Allah. Uli, ini proses apa sih, Uli, kalau boleh tahu, Uli? Nah, ini nampaknya kita harus tanya sama Inang Sandra nampaknya nih, Kak. Yang tahu detailnya. Ini kayaknya pembentukan panitia, pembentukan panitia ya, keluarga. Jadi keluarga muda pertama kali ada karena tadi yang disampaikan Inang Sandra, ada kegelisahan dari orang tua kita gitu kan. Jadi terbentuklah keluarga muda ini di tahun 2020, Kak, baru aja. Akhirnya kita bisa merealisasikan Natal secara offline pada tahun ini ya, Uli, ya? Betul. Wah, banyak sekali dan ada, apa namanya, sudah ada pernah dua kegiatan sebelumnya, Kak, tentang keluarga muda ya, Kak? Yes, ada workshop juga. Ada workshop. Iya, benar. Uli, yes, Kak. Kegiatan kita ini sebenarnya bisa dibilang untuk acaranya nggak terlalu banyak macam-macamnya, tetapi tetap happy karena selanjutnya kita akan membagikan door prize. Door prize. Iya. Yeay, tepuk tangan dulu, tepuk tangan. Jadi, kami sudah punya list keluarga yang sudah mendaftar, yang datang hari ini, dan juga yang bergabung dengan kita lewat streaming di YouTube. Dan kita punya lebih dari 10 door prize. Lebih dari 10. Yes. Nanti untuk pertama, kita akan meminta beberapa perwakilan untuk mengambil undiannya, lalu kita akan panggil nama keluarga yang beruntung ya, Uli, ya? Iya. Oke, ini mulai deg-degan. Kita mau, nah, kami mau meminta beberapa orang nih. Yang pertama kami minta dengan kasih Inang Rospita boru Sihombing untuk maju ke depan. Inang, silakan maju ke depan. Aduh. Yang berikutnya adalah, nggak apa-apa, langsung aja. Yang berikutnya ada dari keluarga muda, Nyonya Panggabean Laura boru Silalahi, silakan maju ke depan, bantu kita untuk mengambil door prize. Ambil door prize-nya, ambil door prize. Siapa tahu mau khotbah ya. Enggak, ya ampun, jangan. Dan satu lagi, ada nggak ya temen aku ya? Nyonya Sagala boru Tambunan, Desvira. Udah nggak ada, udah pulang kali ya. Kita panggil ketua Natal kita aja. Amang Rio, silakan maju ke depan. Jadi, Inang tolong ambil masing-masing lima, karena door prize kita ada 15, ya. Tiga. Oke, terima kasih, Inang. Kira-kira siapa ya yang dapat door prize? Ternyata udah ada yang pulang loh. Kalau pulang berarti kita nggak dapat door prize-nya, Inang. Kita ganti ke yang lain. Gitu. Oh, boleh. Kata Inang Pendeta, kalau semuanya udah pulang, buat aku aja kalau gitu ya. Oke, Inang, nomor pertama siapa, Inang? Nomor berapa, sorry. Mana nih? Oh, di sini. 8. 8 atas nama. Wih, beruntung sekali loh dia. Keluarga Samuel Siregar, Aditya Boru Nababan. Nomor 8 ya. Silakan. Silakan berbaris apa gimana ya, Kak Uli? Oke, selanjutnya. 23. Nomor 23. Keluarga Ferry Nababan Boru Manurung. Nomor berikutnya, Inang. Nomor 2. Nomor 2, Sintua Rita Panjaitan. Inang. Cek, cek, cek. Ikut dapat. Berikutnya. 11. Keluarga Alex Nainggolan, Fani Boru Sinaga. Mana ya? Oh, ada. Oh, ada. Inang, yang terakhir, 18. Oh, Inang Dorsinta Sumbayak Boru Simangongsong. Per lima dulu kali ya, Kak Uli, kita bagi Oh, iya. kadonya, Kita lalu bagi lima. Foto bersama. Iya. Inang, boleh minta tolong barengan berarti. Sambil Inang boleh bagiin, apa namanya, hak kadonya juga, gitu. Uli, Yes, Kak. Kira-kira kita dapat door prize nggak ya? Aku tadi, aku nomor 5. Semoga kita beruntung dapat door prize ya. Wih, mantap, mantap. Berfoto dulu ya. Difoto. Nomor 11. Tadi yang pertama ke nomor 11 tuh adalah keluarga Alex Nainggolan, Fani Boru Nababan. Ke Inang ini. Oh, Sinaga. Oh iya. Tadi nggak langsung. Fani Boru Sinaga. Iya, 11, betul. Aku. Ini ngambilnya nomor 11 kan? 11. Iya, ke sini. Gimana? Coba lihat dulu deh. Gimana? Oh, oke, baik. Nomor 8 dulu. Dari nomor 8, keluarga Samuel Dongoran Siregar, Aditya Boru Nababan. Ye, selamat. Keluar nomor berapa, Mang, tadi? Nomor berikutnya nomor. Lihat aja keluarganya, keluarga apa sih? Nababan, Nababan. Nababan, Nababan. Nababan. Ferry Nababan. Nomor 23, keluarga Ferry Nababan Boru Manurung. Nomor 2, Inang Sintua Rita Panjaitan. Nomor 11. Berikutnya keluarga Alex Nainggolan, Fani Boru Sinaga. 11, Kak, 11. Dan nomor 18, Inang Sintua Dorsinta Sumbayak Boru Simangongsong. Nomor 18. Ya, tepuk tangan untuk door prize kita hari ini. Boleh foto dulu. Terima kasih. Selamat, terima kasih. Baik, udah boleh bergeser. Berikutnya kita mau buka, nanti begitu aku sebutkan namanya langsung maju ke depan ya. Kami memberikan nomor dari yang terkecil, Kak Uli panggilin nama-nama yang terpanggil ya. Nomor berapa? Yang pertama, nomor 26. Keluarga J. Aritonang, i ma boru Siahaan. Kak Ima, Kak Ima. Dapat door prize. Kak Ima. Maju dulu berarti. Ada infal pianis gak? Infal pianis. Oke, berikutnya nomor 7. 7 adalah keluarga Nainggolan boru Panjaitan. Nomor keluarga, oh, nampaknya di sini boleh, Kak? Sini, Kak. Wah, oke. Berikutnya nomor berapa? Nomor 25. Keluarga Eden Situmorang Krista boru Simanjuntak. Berikutnya. Ada semua ya, Kak Uli, yang terima? 21. Keluarga Raymond Sihombing Rima boru Simanjuntak. Nah, hari ini nampaknya tidak hadir, ada dua keluarga yang tadi tidak hadir. Boleh diganti? Oh, oke, baik. Berarti ada dua tadi. Yang berikutnya, 31 adalah keluarga Sinurat boru Gultom. Tadi ada berapa yang nggak hadir? Dua ya? Dua. Kamu ambil lagi berarti, Kak. Maaf ya. Oke. Boleh dibuka? Langsung disebut aja gitu. Nomor 16, keluarga Siagian boru Sihombing. Nampaknya tidak hadir juga. Tidak hadir, lanjut lagi. Hadir, hadir? Hadir? Oh, hadir, hadir. Oh, maaf. Boleh bergeser sini dah, maaf. Berikutnya nomor 1, keluarga Ria Situmorang Leti boru Pardede. Wah, ini ketua Natal kita nih. Wah, emang ketua Natal di sini? Diwakilkan? Ya, boleh. Udah. Oh, oke, nanti kamu yang bagiin ya. Minta tolong bagiin berarti. Itu ke sebelah sana boleh? Karena ada absensi ya, pakai absen. Foto, foto, foto. Selamat yang sudah mendapatkan door prize. Uli, kesempatan kita tinggal terakhir. Wuh, ini kita tinggal seperberapa lagi nih, Kak? Aduh, makasih, selamat. Ketua Natal, Uli. Semoga yang muncul adalah nomor 50 ini, keluarga Tommy Simanjuntak ya. Berikutnya. Oke, nah, Bapak Ketua. Bapak Ketua, coba diganti nomornya, Bapak Ketua. Kalau bisa ditipex dulu 50, 50 gitu ya. Oke, yang pertama, nomor berapa? Nomor 14. 14. 14. Keluarga Tumpak Simanjuntak, Dewi boru Sianipar. Mana dia? Mana dia? Oh. Wah, ini kakakku nih. Dapat. Dapat. Silakan maju ke depan. Berikutnya. Sini, Bang. Abang sini, abang sini. Nomor 19. 19, keluarga Sitorus boru Pangaribuan. Wih. Wah. Abis ini nomor 50, biar sekolah minggu ya, abis ini. Oke, jadi berikutnya nomor 10. Keluarga Jimmy Hutagalung, Mandabaru Siahaan. Kak Manda. Oke. Berikutnya. Akhirnya dapat juga. 15. 15, keluarga Ricardo Tambun, Nita boru Aritonang. Silakan maju ke depan. Satu lagi. 30. Nomor 30. 30. Kakak. Robin Sinaga dan Kak Marina. Oh, nampaknya tidak hadir. Tidak hadir, berarti Kak Manda satu lagi. Di sebelah sini. Oke. Satu lagi, Uli. Ya. Dikocok satu lagi di sebelah sana. Satu lagi. Terakhir, siapa yang dapat door prize? Nomor 33. Keluarga Fernando Sagala, Desvira boru Tambunan. Hadir? Masih ada? Sudah pulang ya? Oh, kita ganti, berarti ambil lagi satu lagi. Nah, Abang buka. Nomor 3. Nomor 3. Keluarga Henry Jaya Hana boru Purba. Hadir? Tidak datang. Oh, tidak datang. Ganti lagi. Tukar terus sampai nomor 50, Uli. Nomor 4. Nomor 4. Keluarga Sintua Sitompul boru Hutasoit. Ih. Oh, udah pulang? Ya, 50. Oh, datang. Yeay. Ada Michelle. Akhirnya kita ketemu. Boleh, Abang? Di sini silakan, Inang. Dibantu untuk bagiin kadonya, Bang. Nah, bareng-bareng sama Bang Bob bantuin Papa. Merry Christmas. Yeay, foto bareng, foto bareng. Ke tengah, ke tengah, ke tengah. Yeay, Merry Christmas, dapat kado. Terima kasih, boleh kembali ke tempat duduk. Terima kasih. Sebenarnya acara kita ini sudah selesai ya, Uli? Iya, jadi banyak banget dikado ya, Kak? Iya. Ya, aku sih pribadi sangat bersukacita pada hari ini karena dengan segala keterbatasan, iya, dan juga waktu yang mungkin singkat untuk mempersiapkan Natal ini, tetapi kita bisa berkumpul, bersukacita, bertemu semua yang mungkin kita belum pernah ketemu, akhirnya hari ini ketemu. Betul. Sebelum kita mengakhiri acara ini, aku dapat pesan sponsor. Kita akan menyanyikan musik, mungkin bisa ini ya, selamat ulang tahun. Ada salah satu keluarga muda yang berulang tahun hari ini. Mari bersama-sama kita menyanyikan. Happy birthday, happy birthday, happy birthday. Inang maju ke depan. Dokter Ricardo Lumbantobing. Yeay. Happy birthday to, happy birthday to you. Ya. Happy birthday. ketinggian buat aku, Inang. Ah, ya, ketinggian. Ulang tahun kami. Ya. Selamat panjang. Akan. Selamat sejahtera, sehat sentosa. Selamat panjang umur dan bahagia. Make wish dulu, Amang. Tiup lilinnya, tiup lilinnya sekarang juga, sekarang juga, sekarang juga. Yeay, selamat ulang tahun, Amang. Semoga banyak berkat selalu. Panjang umur, Tuhan Yesus memberkati. Iya, terima kasih. Dipersilakan kembali. Mau foto bersama dulu mungkin, silakan tim dokumentasi. Wah, Kak Manda, tak terasa ternyata acara kita hari ini mulai dari ibadah sampai dengan perayaan sudah selesai. Sudah selesai. Dan seperti tadi kata Amang Pendeta, semoga kita ini tidak hanya berakhir hari Natal ini, tetapi nanti di ibadah-ibadah selanjutnya yang sudah direncanakan, semoga keluarga muda bisa hadir dan juga bisa terus berpartisipasi supaya keluarga muda makin erat ke depannya. Yes, benar banget. Untuk mengakhiri semuanya, kita mau ucapkan selamat Natal, selamat Natal, selamat Natal. Satu, dua, tiga. Selamat Natal, selamat Natal, selamat Natal. Merry Christmas. Mari kita sama-sama nyanyikan Feliz Navidad. Navidad, Feliz Navidad, Feliz Navidad, Prospero Anno y Felicidad. Feliz Navidad, Feliz Navidad, Navidad, Prospero Anno y Felicidad.